Kemami wakabini pinakatakia munita le turanga na kabini singa na indai. Nirani kime mai sote na mata muni na kalumi kime mirungota na domo muni. Nandomo totoka, nandomo e kauta mai na binaka, nandomo e kauta mai na bakadingo. Nandomo turanga e walia na lenga, nandomo kimami bakambauta. Nisati ko malewa kemami na kabini singa na indai. Nilumuta na nomuni tamata, me bakandawata ka nomuni bosa na kene bavande o ningan rewa. Bagi menasuka talaka toa na mata muni na kabini kuwa. Duindu na i valu ki mami dui baluta, duindu na i dola ki mami dui dolata. Ki mami bakadengo ni ki mami sala ko mai na puno etuki na i wali ni mami lenga. Na i soni ni mami bakatataro, me mami wai ni mati. Ki menasuka talaka toa na mata muni na bongen da indai. Dola batiko na matai ki mami me ki mami reivi ke muni Jisu. I bakal ngata tangan na rumbulan na lubiang muni ratiko da indai. Rabarong mana besai biti besai pura-pura. Bagi mana suka tali katoa na bakarong-rong tegikin na namuni. Kima masuk na bakapinibinakan na namuni Jisu Kristo na ibakambulan din ng dolo loma duon-duon. Amen. Dami sumutali na kabin tayong bakalong at tataykan tabata na kalo. Taumantan na nanda bakapinibinakan sa bakalibuan na turanga. Nindaron ni may sota na kabinisingan tayong ng bula binaka. Da baka binibina katakatik na nakalo. Sabi kita bagi satu kan kabin indai kita baka tiko na untuk mula kita ni talanggasi nandi talanggasi seminda bui kena bu vale na talanggasi mai sona isali kena mata bu vale ni talanggasi mai namaka kena nomni mata bu vale kemuni kita ni talanggasi ni tala kemuni na turanga na marama terupo ngone lewa. Sa kita bagi meniti ko na kabinda inday na tali ni ngone turanga. Jisu Kristo kita batal tinga na bubale na ital kasi tamay matia kemdu kita na ngone laisa ke na mata bubale meme klando barong tiko may blenam dong bula binaka tamay chona ke na mata bubale bula binaka balu toloy abanaki ku kundong bula binana barong may nglandi. Dabaw ni binaka ni sate buda bukalo tal na ilawlako endalako tinga kina bunuang. E bakarauta katiko na kalo. Kinta pa kemani tiko na barong may Englandi. Europe ito doko. Kemani na barong may Amerika. Kena bubalik kete may Amerika. Kemdong may Point Reyes, Santa Rosa, may Sonoma, may Sacramento, na Bay Area. Nabi mo ni dui barong at tiko may kina. Sa kinta pa kemani tiko na datali ni ngone turang o Jisu Kristo. Kinta pa kemdo tiko na barong mo Australia talangasi niyo. Talangasi mes. Na talangasi tamayimbui. Dong bula binaka ki kemuni kita ni talangasi mo Australia ni tala na wali binaka na satos tiko na mission ma Australia dong bula binaka may New Zealand tamay mama na wali binaka bakay tabi may Aucklandi do may tamay talangasi Kobe may Christchurch kila ni satos binaka na celebration kana celebrate kita nga nang dasamba ki rosa nga bulu kabitu dong bula binaka na barong may natokala loma may Sinai may Golden Heights may Iraqi kikemuni na barong tiko may na biasa buru-buru kemuni na British Army. Imbula binaka na wakay kimami na bitingin niyang may Kristo ni sama tiko may ni kuwa. Imbula binaka mto may Point Reyes mata jom babay talanggas tukay. Imbula binaka Grace Dual bola-bola. Arto tiko na bitamani arto may tabak yaw chiko binabaliw. Kanto sulit may naisaw ni beni sini. Imbula binaka na sama tingor mata sala warong tu may Australia name imbula binaka na wali usar na toso usar ngota tiko na itu rong binaka na nasa ndolon tu na kalona bika tu malelewu ina na umbula na usai bula binaka ila ni na bula binaka tiko na bula balau kemuni kita sarna tingor may na may Australia kemuni na ngole tu na nek may New Zealand pagaki na kemuni Australia sama stu kan men buki kemuni na kalo ni nalibu na bika na reiki na namatanda yang na bingaw na kete man kila ni bikatum bendola na kalo e katumbangan ni binaka na kabinta indai ni beratiko ni na bakay tabi o baka binata katiko na bingarabi en alo mani rosa ngabulu kabitu na mbaki sama ito ban rosa ngabulu kabitu na mbaki be kemuni na tigu na tumay ni lako Oke, kanta kete sara binabali bina bingkarab kemuni na talangasi na tala kemuni na randini o babu di binabali kemuni na randini na nomani tu ya sai ki mami
kena dola tu mai nai tavi ni song lotu samai keros ngabul kabitu ni ambaki levo na kau ni rumah na merama kalai lai na kaki mami rumah na turanga au bawa bini bina kate kemuni tu kina na mataka ni singa tenda kemuni kabini ko kemuni na youth na wali usar na tosu da samai la kopeng ko ni keros ngabul kabitu ni ambaki sanu ita kini tanda bita urling apa kabinaka nonto soli na baka doritu ki na singa lotu lebu ya na soli ngakan tu baka doritu na bi bula na baka doritu ki ambala tane barombu kasana takatiko na buli na mai saru kada kemuni kada na tal kena randini ni na buli tiko mai saru singa rua na barombu ka kena baruai na takatale tunga na lolo dan kai break tunga na bia kabi bate leilai tunga na ngauna lebu tunga na lesoni dan tonu menta na taura na sangkin na takatiko na kana mena kuni bakulu siatale na ngauna wekia mani nangasi kene talo ni betiko ni sing ni baka kuai kina ni ngoleani ya na ke compulsory tiko birna tal ngasi ni tala ke kemuni na randini baleta satike bu ndota ni nanraki ni bura katala sambole na nondambula dono mentana buli mentana kila na dava na punua dava tostiko kina na klo enandela ni bura ngo ni bonangauna ta sari wakatu sa na kai ato tiko bura sabakali lulunga kina na nonda reida ni bakatula wati kona kalo na ngauna bostikino taniala bin ne pokonesa gentona bosan ke tukuno taniala mo kila ne pokonesa ni se bakatula wati ngana kalo ena mateni tuni tamata mo kila tiko bakabina kana vi kaya de burra screen tagili mai loma langi kai tisu no masin turanga me adona loma muni e burra me bakasayado mai loma langi thy will be done on earth as it is in heaven. Kaya burra na vikake de mai yadakina sa bakatula wataka na kalumeado sa kilata lenga ko ni na buke na nondambula kenda tiko na nana ya sana na kalu. Baka kundi talenga taka na vikaya da tiko na ngongo mai suba sa tostiki na na toso ni mission rasa be sauma inandau voliteki drugs irnandau kautana drugs na ithula irna ngone leo voliteki ratu sartu anang nonggok sama garita lene ruatala na vale lebu me sa somana lotu mer lai tawana sangger baka yang atenga mer mission tekiritale na non ritokani wayan ta baka bidibina katakin na kalau semani baka na kau koni drugs semani baka na kai ntarai da ni sapa lolo makin na itambangone na londra se nona tiko ngana kalo kaya mentana rei tiko ni sa lewang ngana kalo me bisa utaka kesapi na katoko me bisa utaka na elo ine pukanesa me bakana elo nimbulu makau singin into ataro barau. Ayam takaku ni wakatu sa wakalebu na dendre ayada tiga bura na dendre tu na tiga na turanga mai bura do na setaba na dendre usingke listinga mai China listu mai Korea mai Japani oli China lawe Korea usangke mai watin tin tu Japani lo manganin tu na madawa ya ruangan na singa au sa listal mai si via to na mbata au utinga na kai tu no me ulai takava au sa biu tal mai dona matakale lain ni na ronga tu mbiaka na nongu live tiko na matakani kuwa nongu buna utiko mai korobuto ene singa barombuka au a mode tiko na dona matakale lai mai Korea sauti tiko nongu masu sangge bia mode tal lai sangga intolava na matangu na kalau mi ureida non rawa bakambulan na luki mai lang o pita kichoni ena kaukawa ni dai tisu o sarava ke de bakavinaka na singo ya me dovana ngau na sa wana no batiko mai kina na matanro pita kichoni na tamata luki katukini bango that he was expecting something from them the expectation sa other one na dhurubongo sa kau kuasa ngambil tani akayo pita lugeras wara dikiro mai babenak gatu no pita sanga na silibus na kola en duanga na kai tikong go bekirau kirau na sulibiko na kangai baka na numiau kina na turang ambaleta gonna breakthrough ni veya latibo na breakthrough ni sa mai leso tisu sa release ta mai weekend na power yana power go e tikunga ena dana gatuna kinopita
Na kanga kiro na silivi ko na dai Jesu Kristo na kaina serete mo tuda ke kalako. E tuda ke na loki loki wasanga bulu bada na mbakingo na kaukawa ngani a dai Jesu. Wana be kake de lako druma na mbula e na burabura sit kaukawa tiko nga na dai Jesu. Autority ko mai suba ni kuwa na leso ni membeleta na ilumu anointing. Ngoke na ilumu e tiko kina na kaukawa. Ko lumuti kino Jesu na Isaiah awana sanga bulungan dua kaya koya sa tubi au na yalo I choba sa lumuti au koya me ubuna utaka na raitale virna matamboko seriki virna bombula na seriki virna tiko na lama ni vali bebesu me una buna utaka na yambaki vinaka I choba sa tortiko maisu na lesonia membaleta na ilumu anointing ini ko no bia toma na ngabalela imana lesonia ya na mbula ni lumu katiko Isaiah Vangona kene volta valang Isaiah 10 verse kapitul, and it shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off thy shoulder, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed because of the anointing. And the yoke spoken of this religious spirit or religious teaching and ideas that have nothing to do with the kingdom of God. Lewana kanta mai vakambulia na loma ni lotu, e senga saranga ni rau lakobata, ke na mate ni tu ni kalo. Karau senga ni lakobata, ke na bosa ni kalo. And the vakambulia ka rani vakatoka itiko kiana na the doctrines. And mai vakambulia me rani rai rongo tu vakalotu. Ni utukona na bosanga na doctrines, a belief or set of beliefs held at and taught by the church. So anaka era vakambauta tu kama ivakabuli ditu na loma ni lotu ya sanga ni baka na bosu ni kalo. Ni no tiko na kalo mai loma langi kwa ni wano no tiko mai vura e wana no batinga na no bosa. Sermayan dua tiniga rua. Ni wana nova tungana no kubosa me una pakadar. I'm watching over my words to perform it. Question ni wana nova na the doctrines. Dari dili ko libo na kanta sa vakambulia. Me vakai rei tu vakalotu kasenga ni vakai volatam. Kwa dalatikina na ilumu kwa vakarauta katiko na kalo me mbaletikanda. Nangau nente pina katakina menda tumbu. Na nonton bula bakayalo na ngau na talanga na ngadreva kina na kalo me bakalebu tekina ilumu kina no mbula na level ngani ilumu sen anointing, the level of your anointing from God or from the Holy Spirit is the level of your breakthrough. Kwa ara do lumu tikina na mbete, lumu tikina na tui, lumu tikina na profita. Malata meroni tiko vira indo na special anointing meroni radakawakina na kaibina kata na kalu. O saula sa andru katiko sa vakatara na kalu me vakamate saulo tevita ndendre nga vita me vakamate saula skoising rebak saula e rebakatiko nga na ilumu. Wa ka vakanto mbula na nonton tau thabuta indo na bosa membaleta na dua na tamate ni kalu sa mata lotu davanga balate ko sangatiko ni kila na ibatangen dengan teni lumu etiko kina nona bula. Era lakani Jericho o Ilaisa ngera rula ki ko irna ngone mai Jericho. Sangra kilati ko ni sabaka rua tekituene na ilumu double portion. Ne Ilaiti aki na bula ne Ilaisa. Ngai basika ngame baka sauri endona bea. Ngai tulomir ke te bakanto na ngone lalaya. Mbeleta ni rabia tra na ilumu. Yo nangau na talanga mai lakabate kina klo. Sega sote ni bimbi ni ngase le so ital ngase se me o vaka tokai mo randini tal ngase na kambimbi mo vakila ni tiko batike ko na ilumu ni kalo na ngau na ngalumu tiki no tevita na vola tiko ni vola tambu na ngau na sama ilumu tiki no koya ena matai ni sama la tin ka ono tin ka tolu vango na kena ai vola tambu babalangi. The Spirit of the Lord came mightily upon David from that day forward. Nangau nga tasoba kinabi ko na ilum sa duata ni saranga na matanggali kaukawa release ta na kalo
kinambula nei tevita koya nruka kinoko liadi basuraka kinoko na ngusuni be kina ngusuni leione ka sekanindua vakanta vera no nandra o koenga vakanta vendra ana kau ni lumu tigu be tevita na ngona lumu tikina mai wana kelu dona ka bimbi ona be tigu kina nikua na nonra usoto tisu ke nikotimo na choni wasetulu gona ngona sa uraida tikina na rei na tandra na bakarai takatiko mai na kelu na power tiko na dai tisu skai levo na kai via buke kina na nongkumbula nimbera ni ba tabu vuli taka na kau ni mana ni dai tisu na nonra usoto nikotimo ba te ke tisu to sa tiku kina ni ko na raiva keda na ivola tambu na choni wasitulu to sana tiga wi kia na ekavini singa indai daba so tambanda na klo na valeu talangasi semi na valeu tal abarro timbe mo talangasi mai baravi na valeu na no ni generator ko to on chikinango sa saon be kana libu kede ha aone oh benaka na tsoni wasetolu and the raiva kina ni rosoto chisu be ke nikotimo tuna bango na ibola tambu au sara wili ka tunga na kene ibola tambu balang. There was a man of the Pharisees named Nicodemus came to Jesus. Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God, for no one can do these signs that you do unless God is with him. That he was a ruler of the Jews. Ngoka ingasini buli nindo na Bible school, the Hebrew Bible College, na kena principal ngoko Nicotimo. Ngai ndona ka ndi watiko Nicotimo ndona kana na loma ni bai ni lotu na bosengo na ndiva. And then don't diva me have the weekend the sona kai retukunia lo takaiso. And then don't diva me la vetika na klo na ibatang ndingende e bakayanga takira tuki na iso. O bakasama takatio na tinika diwa walo sanga ulu kalima awalako kina isaine ai. Ngai setip semberne na CD. Onge ronga da indona ibuna indona turanga ni nan ronga koe tal ni lotu gospel o Uncle Mesu na inoda. Na ngau na ronga da kina nana ni ibuna ona tipe au kouta tu isaine ai. Kouta isaine ai. Sanga indole pleitaka. Na ngau no sa pleitaka usan diva me batu ya na nongo ibuna. Na kau kuani nongo vina katme vai ko tsaranga mandona ivola vai tamera sanga polaka kina na mala ni bosa e lutu mai na ngusui Uncle Mesu o sale la na checkpoint mo le tukino tundondo sanga tipu tu nei bolongo sanga sanga mo vaka mo rimuria na nongo diva ke batu mandangaya na level ni nongo ibunao tosti ko nombula to subata ke na kai bia da kava na klo ke na mbula ni non tabaka sanga gara sama itau ya na All Nations Christian Fellowship saya do na CD dona nga matakalela o tiki bolo bola sa tagir no taliboni o sa torno taliboni hello tal ratamba tango o kasaranga ngoka gonga Uncle Mesu na inada nimbulu bena kase dona kere bo so tale turno mo CD o warongo da tingo no mo CD ni bunao sa buki da uritunga na CD ngo gai bostu mo Uncle Mesu ya sangera tu na wene matango dona nga no wanti ba me wakata ki kwaya gai sani kila ni roni baka yanga taki au na kalo menti ba lesu tele mo kwa na nogu ibunao e na baka taunga na level ni anointing e release taka na kalo gina no mumbula haya kunyo na kalo senga ni mbuli ko mo udhi atalendua ke osani ndrua mandanga ndo senga ni udhi ando kavir na talangase na ngau nimbose iko rani dhakava na kakenga ongandreva you can achieve anything you want. Just do two things.
Be yourself and work for it. Kako ni via udua talentua. Na kalau kali buli ko mai mo udui ko nga. Ni via vangara indona ka baleti ko na loma ni bai vakayalo sangai ko nga mo udui na kalu. Yana lako mai kia na via matanggal mungai vango ka na ivolo tambu. Ningi lako mo niko timo vei tisu e nambongi. Ngai karibi ko ya rabai. Nembala-mbala ni bosong na rabbi, teacher. O kaya mandanga na gasini buli. Kaya na principal. Ngai ndo na kaya hindi ba tiko. Ronga na tiki ni vola tamungo. Ngai bango ka. O Nicodemo be tisu, Rabbi, we know that you are a teacher. Come from God. For no one can do these signs that you do unless God is with him. Sira nintu ya takabara na taka mano ni takabatiko vakabo kabakara utiko batake na kalo. Na basa sa so mi ko sartu nga bakate ko na bakata taro ni Nicodemo. Kake derao ni tiko nga na kalo. Ko salai doctor ni vola tamu principal ni Hebrew Bible College sar graduate na nona ngone vuli tuko na vi roko na zava mera dakava yo ko bakate ko hindi botiko indonaka. Na ngau na kami da santa lako duru matingo balata ni ngau na nindrendre. Na ngau na nindrendre dau kami da kina na garabi kalau balata na loma kede nindrendre a dong kai sarabi kina na kalau. Kalau sember ni sarabi bantuan loma nimbai ni rau. Ko sember ni sarabi bantuan loma nimbai e serani otos tiko kina. Ko seng talangani rani sarabi na vanua sember ni daba kino iko. Ko sarabi na vanua sa daba kina na tamata. Na vanua saranga osa sengan yo kila kine ndona kame nangai radio tostali kine li una ndo ke sarabi kina na kalu. Nda reide tiko ni volota mo be kai ba ke dor na kalu. Sabe na kan nda reide ngoka kai tiko tisu be Nicodemo bango go kwaya. Jesus answered and said to him most assuredly. Sendotale ke romandewa verily verily. Sendotale truly I say to you unless you are born again you cannot see the kingdom of God. Dorkana nangangandre ninda bina kata menda sotabi. Gona kana lo manimbai osati kondon. Sangkai bonga moyandra banambula ni no muviokani watake na kalo. Dona ngau no wili ketiko na ibola ni beni hindi anointing. Ositiko bule no mando to sele. Ni usar wili kana talono ni benhin fivi o ira na ponto tiko na wheelchair. Raina mata mboko. Usa bita tu ni bola usa duri na mata ni kalau kaya turanga. Kue tamata kue bakang bauti kiamuni. O yau bakang bauti kiamuni. Na dabo ni baka hanga tai koe kina. Ni sira ni baka hanga tai kiau. Kana kalau isa kan dinga. Na ibatangan dengan dini nomor lo maniau. Kene ilu mo release tak. Bikin rau. Torkana nonda dongan reba me bawa na non tambula. Yo tukuna bango ko tisu we Nicodemo ke sanga ni sultan the new birth. Ni vina kate nduana tamata lotu me vakila nambula ni veiu akani vinaka the relationship and then the fellowship with God. He needed to be born again. Sa, gasi. Kimi bikango kimi sa sudu dina. Dona dokta ni vola tambungo. Kara sa revi ko ela ke tu na mbula vakalotu ko sember ni sudu. Na sudu isang sarangani dona maka. Sing dona maka. Iko na ngono sudu making na ngomo to do como ilumo ya potene vam. Sa ngondo ni dona maka itu kina. Ngono go kanyo sama ya do potene tam bagini mbula sa tama tombe kasi otina sa sona makumbumu. Ona vrede ni lum vango sa rede sona maka itu makambeka ni mbo. Sa maka ni sele. Ngai rede na tambamu isu tu kile sona maka rede talanga na matamo. Tu talanga ke sona maka. Makambeka ni nombuturaki. Se makambeka ni aki ko otibu. Ya maka kene ngaki hurura. Namu sudu mai asing do na maka. Na maka kene ngai mai tunguri, na maka ngai mai sulivi ko hurura. Ino sudu wau talanga. Asing do na maka.
maka membita to setan. Kina nomong bula. Baka totonga na tuna nomong bula. Kaya chisu, ito na musutal. Unless you're born again. The word unless, it's a condition. Unless you're born again, you cannot see the kingdom of God. Mati ni tunikalo. Dotani na nraki sa tos tiko na ngunungo. Anak kau bina katiki na merabuli na ital-tal na randini. Balate dotani na level sa tos tiki na nakalu na ngaw na sarngango. Sa totola na kaya kawa watal na tayo mo isuwa ka warong tiyo ni kuwa. Doon na marama ang giring ama ni budi tu ng domona. Na nagkwita siya dawa na ya. Taratu na domona. Tuno ko na domona na budi ni domona ko kalilital na ulo na. Kaya sakali mo ng domona ko. Kirong kayo masuk nga ng bungya. Waktu na ko adaro masuk matini waktu tu sa buwan na kalo. Nanti na masuk. Mata ka ni singa tarama. Ngay duri mo ko ya. Ngay amoda ng domona sa iya libon doon na budi. Hail na budi. Ngay dido ko na ililong ngay lirida. Sa singa talin doon na budi ito ya. Oh, tal, eraw. Yan nakaroon ni takawa na kalo. Karoon ni takawa buro-buro ng doon lambagi. Nakalo ni takawa ngayon ng doon nga na singa. Yun ko na tamatalot sa doon na kanan na struggle. No na sangami kautan ni na mati etiko wa. Siya me wali na lenga ila ko durumitiko. O sarida kina ni sa dota ni nakasa takawa tiko nakalo. Ena ngaw na sarangango ka. Kena rungoti na masu sa totolo. Kena wali na lenga. Sa wali sarangaba ka binaka. Siya katala ninga imbera-mbera. Sa wakan tinataka ni sa wakan tinatiko. Na lisumay na lube ni kalo. Ninda raida na bosengo. Na bosengo religion. Or a religious man. Nicodemus, he was a religious man. E klayo ko e na loma ni bai ni lotu. Rani taru itu mbega se temos mbega tu nang nunggo kana priest or teacher or pastor. Rani tabaka toka tegi kana kina. E sen kada ni kila na kalo ya. E kila ngako e na sudubo. Ke senga ni sudu tali. Ona senga ni reida na mate ni tunikalo. Ngai some ni na taron di kutimo turang. Nuku tamata lebu tubango. Menolista le bagruan na kiti tinango. Tuno ka sabaka yang ko sudu ne ango sabaka yalo ko sudu ne yalo. Na balabu ni ngau ndasi baka yang tunga ni kutimo. Sigla ko na mate ni bola keve baka bubuli takatiko ena na Bible school na bosa ni kalo e baka yalo keve tiko. Tuna jisu na bosa keve au dhabuta e baka yalo kabunimbula. Na inaki ni nagu kau tetiko mana itu tunggu kambala tena kalau ina baka yang ngata kanumbula. Sana sanga ni baka yang ngata kanumbula mbala tena len loto all nations. Sana baka yang ngata kau kana nomumbula na level ni ilungu ena release ta kana nomumbula. Na nomula ko mai vura-vura iko lako mai mbala ta nakalu. Tuna tiko na Kolosal 2:10 kono kake de taka mai bua mbala tiko everything comes through him and for him. Iko sudu mai biti ko manaburo-buro ko na kalo, nimbera ninga yo sudu na kalo sa kilaketu na ka, me ona mai nakaba membaleti ko yake na matin tu. Ka ko be chairman nimbera ni ambule sa kiliko, nimbera ni akuni kuna teka usaba katambu iko. Nona profita na be matin tu. Iko chairman na lako ngana puno na tali ko kina. Ka ko ni raba kana matanran tu ngai batang ka teki ko na matin temat. Ona lako mo na lai zabura katala raka, varusatra katia tali. Ana matin tu ni kalo kina nonda mula. Gendarai na nona baka loloma taki na bunida ena mbule ni tamate ni kua. Na kau ni kalu. Oa waita bitiko na singa ni celebration mai suba na gym. Kau mo de tiko na mbongi ni singa ya. Malata na ngau na wa lolo tiki na mai Israeli. Ni sabaka rei takabia na kalu na rei botu ni all nations. Au sa reida na rei votu bakai tamerango. Au ke reida nung kumbula baya lo se malumu sartua. Au sa kila na u taka roba lava na rei votu ngo. Au sa ngai lolo wana kalo. Au lolo me pasa nga ulu na singa. Au kera wala nga wana kalo na kau the power. Ni release tanga bio na power me u taka roba na rei votu ngo. Basa nga ulu singa u dry saranga. Sanga na kana, sanga na ngunuai,
Au senga mandanga ni tilo mana nongoi kasivi. Na kabasang bulu singa ni ngai dengai ni bola tambu. Sarabakana pamu ni uto na be mata ni bola keve itu ni bola tambu. Ngai kavio na turanga na mala ni bosa keve tu na nungu bosa nungu ni bola tambu era bula keve tu. Ngai bareta kavio na buni ni setan. Sangkai kavio na kalau sianga usani. O kila ni pau itu tino no muni bosa. O kila ni setan ni sandu kau titu bikemuni. Oya o kere na kauko. Awa ni seng ni sulebio na kauko. Randan ragai kau tengah na swingu biti. Au na mate, una lolo tungo me dobo no mate. Ni una mate, au na roa tanambula, mbalo tu tungo mata muni. Ko na rei wotunga, ningai bang kerau ting ngere. Tak. Gai tostal me basang bulu katulu na singa. Ka basang bulu katulu ni singa, sangger lista ka bio na kaukawa na kalu. Na kaukawa ya, au sambaro baita bitiko na ang singa ni celebration na manijim. Kai tu bio na turanga. O ira ke de ukauti rama na lama ni baingoka ni all nations au na release ta kabir na kaukawa release ta kabiko ya. Yung asa tiki mo baka ngula daba na kana baka tabuli ta kina paungo. Na liba ko amboko tini kuwa amboko ke na mata ni vinango malatanga ni senga na pawa. Era mata ni vina vina katutoko. Malatanga ni sa off na pawa. Ra senga ni baka imbala ke na mata ni vina. Na ngaune ala ko mai kina na pawa. Saka ibaka imbale na mate ni vinango. Kwa ya kambimbi ni tiko na pawa. Dona ngau nawa na tungele mane sinu. Vana mbaki na nitu. Vaka sanga nang atu bi kento to na title ni lisi. Dotar na lisi ni kele patanga tu tele buhen dona tamata. Boli teko kwa na kele. Kita usah ko na vir to na tiel tibi. Sarto kame bi kito na tiel tibi. Do sarenta tanga menang kele ngore. Usaka na bonito taraman tango me tarakin na voluto. Begitu ke sarenta takan di mana? Usa ase tiga na matentu ni Fiji First. Usa tahu ke saran yo non tonga na mataka na parlamenti. Oleh ndam itu na parlamenti. Gai ko tsinga na parlamenti arithio mo borenge. Padre. Norga se ubiri ke muni. Amai. Mai torle morning tiba tiga. Morning tiba ngau ko se. Asing tu no muko tu me peke muni na kango. Nona ngelengo kita satu tungo na title. Indua tala na title tiu talu indua. Ya ko kena korenta la sabur tenggele tu ko. Ngelengo kitu bian kata metar kina burut. Tu no ko na piesu. Giri berton tiel tibi. Membar berni mata na tingo. Mesar tu tigo iki. Lama ngani vida na miniti. Tolu na manin dia bota na loya. Tatoka kedena matan to sapili daki. Ni kila nama tentu ni main maram na 5,5 kali matong ngai matamu na wesi. No mudhe. Arto tamike. Padre, vamos dala manda. Vamos, se nimber ni vamos dala. O que review su timande wiki mundo. Ni u bakabuna nung do ya to miki. Baleta. Au sa soro sara. Dentro na nung tiko ni singran ya to miki. To saya to miki ni ko. Ko keren to na roti yao. Usa kere rongo nungu bi usuti. Untuk usuti yao. Asing to e bosa. Sangkai bang madal. Tu no ko biro tu. Ni kuat tiko nga. Montu na takama kena na kai bina katopad. Na singa e asa flow nga na kai naka. Anton ka na kena rawa. Balata na dawa. Na pawa. Ina ngono ko kay tu boso bereng ke berin mata na tingo. Ha? Rani mata bakan ton ro nembilo. Betul. Saya na pawa. Ento na kawan din na pawa. Nalako matutal ngaki na kalau ni lako ni pawa. Seng ni lako ni lot. Seng ni lako ni ngasilewu. Seng lako ni tal ngasi. Na lako ni pawa. O niko timo. Enti watiko ko na pawa ya tuno ko ya. Seng ni ranindo ya nakava na kau ni nakava tiko. Vabo. Kero tio watike na kalau. Enti watiko ko na kai na kau tiko jisu. Me fidi na loki. Me reina matamboko me tuta ke na mate. Enti watiko ko ya. Gai senga balata ni senga na pawa. Ko en bibikina. Na pawa seng ni ranitiko me ombosoko batatunga na bula. Usando tal no tegi chone na warong ting mengo chone tamai chone tinai chone do warong ting Australia. Na lubien raw indo ang chone.
Chone tine chone ngone virandini. Ninda userki ngot chone manislandi lago mai vale. Ngai lago mai vale atabo lago borandini na menu kete ngamai weni buka. Na ro na wata. Nana singa sama ngoko chone vi nale. What about we go to McDonald's? No, Chone, that's unhealthy. This is healthy. The roll, the water, this is healthy. You must eat this. What about this? We healthy today, we unhealthy tomorrow. McDonald's di matak. Lalu we go to some. Then we go healthy or unhealthy. Hiko kilati ko nasaba mo batambuya o batarajo. O kilati ko nasaba membiu ya tarajo. Ko ko tuna kina tisu bini kitimo. Hiko mo sudo. Unless you're born again, you cannot see the kingdom of God. The kingdom of God is the kingdom of power. Sa talindon ka kilay kina namatin tuni kalo, kilay don doangan na power. Na power ko ya tuda ke kina na loki, na power ko ya rai kina na matamboko, na power ko tuda ke kina Lazarus sa manimbulu-bulu. E sanga ni dona kaya lago batu ke Jisu na power nga. Ona power ente dona menta na pakaya nga taka, e nangaw na sarangango. Nangaw ko na bura-bura sa fail, collapse. O sa kaya tibira may suwa, kaya na reda na ibalu sa ala ko tingko ka Israeli, kaya na ibalu ko ka reda na kaya na tingin bola tangbo tiko na Isaiah, ana tiko na Sakaria, wa kasi tini ka rua, sa bola tiko na Sakaria na ibalu ko ka. Ina baka matambo ko tekira na mela, ko baka buli-buli ti Israeli, era na ngunuwa na bilo ni pi baka rarawataki. Ko da kabawa ko tingko birna bola za mas. Kila na ma singa rua saoti. Kona misal roto bayang atak ma Iran menamura kama Israeli ngai somo Israeli. Donan rau bakatata na jet fighter ni Israeli. Roto buka Irania. Sanga ponto ni detect robondo na roto misini ma Irani. Ni lagotu yani na ya wanga buka donan rau bakatata. Roto bakalutu bombu takete na roto kemba kete ni iteran sarang ako na headquarter na korturang ram da kortuna. Nabi kemba kede ni mata ibalu kia rato buka lesung bula tale mai nantonan robada baltana daw satu kuna tiko na kalau bisa kerja ni nada na ngau na rana ya bala mai na paka buli tiko ya na kalau en kai paka mata poko takira ila lepak mati asa roko na rambos na amna esbola lomani korsar mai lomani mairani lakutunga na rato president di mairani na helikopter seni kila ko ya nindona amosad impitan tona misini lomaya mele katambotikina batarabaka matamboka tegitu nisa totio na klo batikir na tamata na Israeli ayato tiko na ivalu aronga na ivalu ya na tigi buni valu mai amikituni ko be kadibir tiko na tal ngasa na tal na bosingoka mereka kuni baka wele merreida na kasatos tiko na bura na ivalu ya na yotu tini ivalu na buru na ivalu mai ame kitoni na toke de na buru na tondo ngau Israeli ngai reida na mbose na be mata mbose na kani ceasefire rabada kabatingo na buru Israeli sa namura ka tuana ka bia namura senga wantu ni kawai angai toso da kenga na nona bi baka mate na nona rabu ataraira ni ngoka tuno ko ngoka into na maten tu bikito na power meketo na dhakabulisu na ka erabia dhakaba mai bekito keto sa baka rausar tu babina posti on to chief of staff au sa ka birati nambong ya on tsaru ba me baka lebu tak na volume o ka bir rodino mi man romai ro na bosongo au sa ngeto na birra ngoka na sign ni no na sabole ka ni lesu mo chisu na o te ni valu ya na valu pol mai amikituni o koki ke me koki ya o Rusia ke China korona vive baka na ibalungo o Rusia sa on ti mengoka na muraki Ukraine tiko so sartoya ni bateki Ukraine ato sa teka mengoka o China na lai wilia China sa tiko o tiko mai Korea
sa baka thimbi walwa begitu en nambara bisa na wai my Thailand my Taiwan ala wa begitu kana na kanibal me be parete ki kwa ko talanga sabi na katame join mai na join kita mai ngono ko sa sanga ngau ni barai sa baka tataro sa ngau ni baka deita ki kanda ena na lo manimbai na kalo ena kami da ka baka tigo bate ki kanda na power ni kalo tu na tisu be ni ko timo hiko mona sudubo sanga ni sudubo na sanga ni ona raida na matentin kalo yo baka binaka ela ko mai be ni ko be tisu na mbong ni ko timo na ngau na sale mate ke no tisu e ruanga role ko to mena ngoi tisu me rombluta o Joseph ngana kai armadea ko nona ni mbulu ke ni ko timo ko la ko be tisu na mbong ninga redo Joseph na kai armadea ni sa te buka ni ko timo ndani sululine ni mataila le ni sululine ni mataila lai endo wolonga kina na ngon retui ni rembulu sa te buka ni ko timo mata taro tu ko Joseph na kai armadea ngona sulunga membulu kina na tui sabia kau ni ko timo ngona nongo tui nangau nangai pakai iyo kina me pakapota kana no nambula sabakila na totoka ni lako mata kina klo yo ni ukati ko the new birth ni lako na kau ni klo power of God tukuna tiko bango na ibolo tambu ni ini the raida na luke wa sero sang luka baba sang luka viwa and behold I sent the promise of my father upon you but tarry in the city of Jerusalem until ye be endured with the power from on high do kuni bitu Jerusalem do tiko manda do waraka mena yato manda bike mundo na kau ko yala takot tamangku ngai tukuna bango ko na takal do walu dona rawata na kauko ni sala ko mai beke mundo na yalo tamu dona ngenda tukunya o mai Jerusalem i tiutia to ko Samaria na do na yala la ke pura dona kana kauko ni kalu dona turang angiriti ko mai viau ko singlin lo to all nations ko ngai Suleman dona vida na undulu ena na seed ni tarabal lutu ngai singa barombo ka sa ngiriti ko no ko viau ni sa millionaire na paunga ni bosa ni kalo sorikau o tibaka ona tata musuki nas baro taka ena baro taki listaliviko na tambaki somu kuriti wata buambal ena pawanga ni bosa ni kalo ngau nenda taka kina na bosa ni kalo so ni santo ngau na ni solibango ka sabaka ngau baka samataka na nomu be mataka na dawa seberatu ni somi ya na kalo sabaro taka timo konta na sorikau the Bible says that he gives seeds to the sower. Sabaro tatimo kondo na sornikau. Au ala kondo na mbose do tiko na nemami do na nemami matambose ki mami na vuli mai Malaysia. Ke vuli mai Malaysia ha. Benny Hinn, Miles Monroe, Clifford Odola, Mike Murdoch, Morris Cirillo ki mami avuli ke tema. Do tiko na nemami Isaac Network. Ki mami do mbose bakayandua ena be ambaki. Do na mbose ale ke Florida. Mulai mbos kiri kina. Ngono kim mbos kina ke tu ko Mike Murdoch ngetu no kwa. Nda Suleman dan don iso ni beni sini ne Morris Cirillo kon lebi valote ke Afrika. Irongo na sawa private jet kiri tu. Me sumbel ngano na beni sini me lebi valote ke Afrika. Oya usaya balane no me usulia ke de nei lavo etu bia. Ngo baka samantanga ni na uti maya ono buka tali Sacramento le baita bikiana ngandri bichiko nei lavo. Sama ni sulia ngaindon ronantola. Ulakayani na ngau na saranga sulit kinandon ronantola ya. Sabo sebio na yalo tamu. Nona lakon ko iviti lai baka tabu bulita kana kingdom principles. Batu bulita ngo na serme na langon biti ke detail saranga na kata biti me bio na turang. Nungku lakon ngana nongo hotela au ngiri mai viti au tu nga mai viti. Kiambar to na worship team. Au na lakon ni go kana takna combine. Dona leso na le tore. Sekani ruana minute na nungku bosa. Sa oftale ngai mataka sarto ngir mai viau orto na front desk mai somnum bil ni taliboni $500 saka hey samtani rona mini te no ngiri karto $500 mon mai som ni berne ombita na hotel ngo kesenga no bisa sa na basi kain usangai baka samtaka
Ni anton to no musile ni sun benisini abi mori sirilo. Ngai nanumiao. Ngai kana kalau iya ona tabaki ko mai liuya. Mengiore da singini somo na benisini ombot pangavivila takatalengan numtang. Ruang ana miniti 500 dola. Santona kana kena musi. Maleta ni sakana kelu. Aungai tu dala tu. Ni usanga ni nanuma na kelu au nanuma tinga nanongumbula bakatiki. Sabinaka. To tosa mo balilai na loma nimbai ni pawa. Tigo kina nambula, biba kumbola tigo na kelu. Loma nimbai ni pawa ni kelu. Então básica kina na revelation. Au tigo boli mai Korea, kima miando na aunge nungu nambonga ni barombuka. Me upaka itabi kina. Ambal tamatanga ni baro yo sala ko mai. Au sa kireti ko wana kelu na ulutanga lava, me una poskina. Ngai postinga yo na turanga na rarama the light. Sa kireti ko wana alo tangu. Ira kita ngona tala lili. Don ro lim sangul na matin tu. Sa kilana tava na pante ataka ni rarama tu na kelu na rarama nga mona baita bikina na kabindinai. Tapa boleh sartu kan ni baita bisangai la ko na revelation wana kelu membalata na rarama. Okay, there's something marvelous, something good about the light. Not the light of the moon or the light of the sun. The light of the truth. Not only the light of the truth, the revelation truth. The light that comes from the revelation. The Bible's book of Deuteronomy 29:29. The secret things belongs to the Lord our God, but the thing reveals belongs to us. The revelation belongs to us. That light of the truth of revelation. In the book of Isaiah 60, arise, shine, for your light has come. The glory of the Lord shall be risen upon you. The earth is full of darkness, and the deep darkness the people. Embuto-buto nga na vura-vura, na buto-buto lolos at tigo na tamatiniko. Na reda na buto ni vura-vura, na kaya na tigo na drugs, na wikada na butoya. Ya tuna tigo na kalawiesia, the deep darkness the people. Na buto lolo na tamata. Ungay kaya tigo na singa, ungay kaya nga na kalawi, and na ngusu ya isya, vira na Israeli, kanga the cover, arise and shine. Don't come in the word arise to change your thought pattern, change your attitude, change your emotions. Nio bisa utangana no mumbula, merenyo lako kina rarama ko imbite tiko nakalo. The light of revelation, the light of revelation truth. Na loma nimba ni revelation ya, ngai ndombasi kamai kina na power. Ninda lako na loma nimba ni revelation, kai reveal taka nakalo. Ka reveal taka nakalo viao na tinika vio Dios sangabul kaba, membaleta na isongsungulo tu kena kaukawa, gameti una isongsungulo tu na Dios sangabul kabitu. Me dama mengo usia baka dina takatinga, ni se baka yado katinga na kaukawa ni kalungo. Ni otigo ike ni kuwa, ndare na ngau na sobaraki kina na yalo tambo ni kalo. Sobaraki na yalo tambo ni kalo. Sartigo meron bosta kana tui bosa. Lutu mena kai bakana yame nimbuka. Mai tiko baka yandu nga salako tale nan tui bosa. Speaking in tongues, sor lako ni kertun hey. Irango ka rasa bosta kana ne mami bos. Ni satosong na pawa ni yalo tambo ni kalo. Ni ngau na lako kina na pawa no mo masu na rongo na kalo. Na masu mandanga lako batike na pawa. Sesu ni baka kila na moto bosa. O baka yang ataka lebon to baka mulia na nangangkan ni masu na bosa me tabutai don't da baka sama taka tu ya ni so ni tanto tu baka no mani bolo tu tapi tal no tiko ni sember na masu no mulcinga na tomona na ngano ngalen durkin na tu di budam sabi susra na kianan tomona ke bisa wata ke na tu ni bos lomalangi wana klo uni sambula uni satiko kami doon ay rong mataw. Kalau sing takkan ko man mo to boso baka yang tak. Tunang ako tisu me patemyo lamani umay. Jesus the son of David, have mercy on me. Katisu, tell me what you want me to do for you. Lord, I want to regain my sight. Katisu, receive your sight. That same second, the blind man received his sight. But another, that's power in that word. Receive your sight.
ndona pawa nge buli ndona eloka ni matabu na pawa ya sana tosugi na tamata lotu ena ngau na serangani kwa na pawa nga ni kelu ndana reida kina na kami ni kelu kina nontamula oh santona ka au lako I Korea ngai ndana singar to suriti osone tal tu lo manda tu le basingalio kita le basingalio kon ndana bono ento konta ngakina na kakana oyau nakakana ni huitu ya usingsana ni kondara windo me konda nakakana ngai no itu rin kenya me konda na nama kia na bo ke disia au sala ko eni bango na singa ya au sarida na ikan rasa konda tu ngai ko konda bikin tu mbo lomba kina na moli me baka matia na ika ngai do sabi ambuta tu bango singa talindo na moli e veve mbula sartunga mai laku mai ngeira na kara ofataka me okania na maruta ki baka non riba roba bonwa o ya usa tilongata ke kedenga na ika to sarida ni sabi Allah kono weni matang what's wrong to no de tari on na koko ni kelo no au sangati ko me utilo na ika ngai konta talenga na mbulu makau sakau me na mbulu makau ko butu be kana deep besa duruma taletu na ice ngai slice tagi mai bakala lai Naya usa lako tu nga musuka nga loma tilong kati nga kango ako batangan na leti si loma o tipo sartu nga nakiko doa nang gasi ni Korea ay tal ngasi ano na chopstick nga sibi tal mo ko ano loma ni biliti ko bintu kin nang bulma ka unroka na nangangama nga imbita may loma nunggu biliti o ya usabang ko wila ituranga what's wrong usabang ko turang ako nandun ka Gay sabaya sa tiki urto kunru may loma. Au sa kay birito ndo tiyo mamalua. Ndo gay baka sakudata kana kanoko. Gay ndo tala na bisriti lako au sa kay sanga. Au nang gay leba kabi bondo na nung idili. Iki leba idili tiyo batendo na bunuai. Na bunuai ngoka. Au kwa sale lai reito ko na pi matangali weni mati sabay nga takatali ni ko na herbal medicine na binraw ni ko nga kaya ni ulo ko tala ni wana kay Korea ko na puni waingo ka mikito katalaw mandang na matalilay kito yando na wakan ni ko numan de wakan ni ko na tunong ko manakaw man na ulo bonua kima mindo kaniang ko kamerani dolaba pa binaka na nung ngata nimber ni okana usa mamatu na kangoka manaway may tilo mabatangan na kosan ni loma how's it pastor oh very good saba kata-katung kaya sarang ako sa tuna may kinaberto ibal ndo biso ta kanong kutikite ano si biso nung kutikite ko huirago ka kabakan to mambula ni sala ko tu nakan na kena bi matanggali o senyo kila bi matanggalin ro ni kawera bakam balata may kya iyo Ruvia tu na tika na duin ni vi matin tu entan duin lako kina. Lako may China usang lako Korea lako may Japani. Usan nama katu ngana na bonua kina tamata mera suritiau kina yava era suritiau kina. Kartu na tu niko tu na lay barbecue nandona bonua. Ya satu toko bio na barbecue ya. Au kila o long binakango. Ngai ni nanon na pingarabi kina nribaro bonua. Kesa barbecue mendanga kumi bongko na leuni belum kau sabo tatamu ngai golo pada leti si total na kau iran rabi ta sarang kami ngusum sa kaisa wata lebih tumbuh na kai ako Iyan indala ko na kaulo tu sa kambimbi na pawa kambimbi weekend na pawa ya untuk nakana nunggu baka binibinang at na kaulo na nunggu lawa ya refill mandangaki no yaw batalay ni dutu ibit salile na nunggu ngaw na may utakataki yaw batiki na kaulo sa libungan na ngaw na ni bakay tabi sa nunggu pa nga takatunga ng bongi matakani ko siya utu mandangan ito tunipo na mo barabay tabi tiko tangkiri talong ko talibon ngula da mo oftak so sambu kilam nangan isa singa tamong gonilo to kunigirmay Bang kono na leng guys sing tinini baka matana leng guys sing talangan ni mandua sing talangan di bakayalo da mo dito nubong libo tangkiri talibon
Koe au sali tuni mo sumba tangki ro ka si off tak ro mandal tali mo off taki. Na lenga tu vitingo ena bura sangan reba ngana pau. Dona kambi mbi na pau. Watala ngana kalo na kake de na kabo la ko bote tinga ki na pau. Tuni bango na bura na ngau na mbuli ki na koe the earth was without form and void. Sangan baka toko taki to bura ngai lalat. Ngai tigu me hapapala na yalo tambu ni kalo. Me the kabo na power. Ya pala na tele ni wai sangai pango kana kalo. Me rarama. Then God said, let there be light, and there was light. Ya pala raw na power. Ngai toso na nona bimbuli na kalo. Sabi bimbuli tu ngana loma ni ono na singa. Me thabo ni kapitu ni singa. E tos tinga e na kauko ni kalo. Henda lago tinga na mai kina ne kapi ni ko menda mai kila ni lago bate kina kalo. Ni lago ngani kaukawa. Taka ndo walu. You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be my witnesses. Jesus ang witness tak in all nations. Siya na mata lotu daw in dalawena, siya na ituto lotu in dalaya doba. Kaya witness takinga and a power. Kaya rato pita kay tsod, in rato kay toso, and a kaukaw ni kalo pita na elolo na nga, bula kina na mati. Bulo toka sa may chopa, sa buka tu na idengo. Ngay punaw na yalo ni mate o pita. Ngay bula talema na marama, balata ni tiko na power. Lako pati kina turanga, na ilako nga ni power. Tisu na nga na may bula kina mata, so na nga na, do ba tiki rato na tisepeli. Lako kwento na puno alamelay masu. No nang tiki rato nga na tinikaro na tisepeli, tinikaro talaga na yawa no na masu. Meron ni release tagi buwan na power, mendono na nang tingi. Na power, and tataka kino kati may weekend na anointing, na ilumu esulia na kalu. The power of God. Na revelation and bita tiko na kalu na lama ni soko lotu and daindai. Menda baka sina iti se papito istake na kaukawa ni alo tambu ni kalu. Renda na baka dini takina na kaukawa ni kalu gina non tambula. Daka Luke Rosangulka sakat, behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry ye in the city of Jerusalem until he be endued with the power from on high. Nangauna na daka na notay vola na daka the book of Acts. Ngona na ivola esarabing akin na power. Na revelation, the revelation of Jesus Christ. The book of Acts is the acts of the Holy Spirit through the apostles. Baka yung atagirato na apostle me, baka to kay the acts of the apostles. Balata ni sa daka na pawa ni alo tambo kinanarutong bula. Tauray naman de vida na ve kayado e nangon e tiko kina na pawa. Ninda utiko na pawa santo kami din na nagarabi kalo. Kabaka tiko ve kanda na pawa. Ni sanga na pawa. Anda na kaya. Mabaka nga nila ko may samboko tiko na dina. Sanga ni binaka na baka binaka sin binaka na sokalo. Samboko malata ni ali tiko na pawa. Nanga na sawang kakina. Baka nga tarikin ta manalo ngangandri. Manda sa sokalo wana kalunga. Baka talakina na lako baka yalo. E nangandrebi tiko na pawa. E binaka ta na kalu minda na lako kina. Moses na nga na sartu na kina na kalu be Moses. Oni sana lako nga una tala na ingulo similiu beti kemni. Ana mate keda na kemni mera, una lai tawan na puna yala taki, kaya kaba nga buwan kalo Moses. Kakuni baka tarame ke mami mbiu taike, kaya baka ni senga nila ko bati ke mami. Kung kaya kina kalo my presence shall go with you, and I will give you rest. The presence of God is the power of God. Nila ko bati ke kenda na kaukuha ni kalo. Nandang lako talaga na besa ura-ura, uno senga ni kina na kalo. Samto nakakami din iti ko pati kikenda na pawa. Ni reda ni nantolong-tolong na kalo na bikatung ba. Ndaw bakaloloma na tamataloto ni yalin din nga na pawa. Ni santa tega buti ni kuwa na yote ni singa tambu ena lomba ni bulongo kotobo ni katin ni bula. Marta maingo ka na matay ni singa sa tega bukin na bula sa bula talo November. Wata mamanda na January kina Oktoba. Na dama mando sarabati ko may nanumbula bakaloto. So tabi kada tiko na kaya ngan revi, se sona kaya sa ngani so tabi. O sa rayda tiko na kaukawa ni kalaw, se senga tinga ni so tabi na kaukawa ni kalaw. Dobi raw ya,
enda to stiki na umia betu na bantu no weekend dai na lako batake na kalau na lako ngani kaukawa na power tuku kevikana nonda tuku nialo ira na ngone leo rabule te kira tu mai suba ira na durbo ngone leo ar lako tu na drugs ira saviso tu ngome suba sar nangai tin te ki baka pinaka merangai kaulutu ira baka lutu ta ki ira na kana drugs sar sona non raitala noa sabakan do mambula saranga ninda rungoda na beka ira baka dortu ena kauko e baka ngatare kino setan eni lako ena kauko ni kalau viso takabakan tu na non rambula na durbo ngone lewa ertiko ena loma nimbai ni be baka loma take ni bunida kana le baka wili kana kabini ko na Roma wase walu dona wasini bola e bola baka mbalawu kina na tamate ni kalau membaleta na kaukawa ni alo tabu ni kalau aka tu na kino ko na ronga na tikina usa ni busotiao ni baka wili ketika na kena ibola tambu babalangi na Roma wase walu rusung kono. Likewise the Spirit also help our infirmities, for we know not what we should pray for as we ought, but the Spirit itself make intercession for us with a groaning which cannot be uttered. And he that searches the heart knows what is in the mind of the Spirit, because he make intercession for the saint according to the will of God. Tiga talanga the spirit of supplication yona reida na bitu na yalotambu. Tiga wa the 7 spirits from the throne. Bitu na toso ni yalotambu. Dobiro to the spirit of supplication. Na yalo ni masu. Ningau na tiga kina vikenda na pawango mendangai masu. Eleka na masu. Ia pakai adokanga na kalau. Sa talanga ni ona varongo ni samasu na kauko ni yalotambu. O kurambu itang mendanga na bose lutu mengusu. Ya samasu. Yang kita masuk na kauko ni alatam. Turun bangun alatam ko ekilan don tamal mulum. Bukai kan talanga menon tamal mulum. Ko ekilan na kai kil kan tamen na krea. Nangono kai kina turang ni bukai yau. Na alatam ni kalau ngai turun na masuya. Ngai putung utagi ko na milion na bosa. Sangan ni tabutirawa. Meron ni tandola kina na lo malangi. Meron rongo di ko na kalau itu ko nga na pawa. Kana numa lewon tong kirian biyo inanti. Kilan ratong kirian biyo ton matu balang ko inanti. Nindo nangan lube nangon elewa satu ko kana ICU may lo toka dona mate to wi ko etiko tu na rato na bunuai na matengo ka kena weni mate na kena isawi tul sa hulum dul na dola na sangay manda me na sanga na maten tu me boli mai ke sa boli mai lao ik sanam pula aterto ngir mai biona tinana ka bango wi ko teks tanga mai on rai wati ko teks tanga mai viau na namba ni nona telepon man teks mai ubang girwa terus ko leo na tava tu ko tiko tu ko tala na ngongo nunu ke tu eu senga ni nduri rau tu o senga ni tombale rawa arto tu ko na bunu ai tol sa ulom dol leso ni mengo en mat okay usa tu no tu bena na ka robot tu ne ngoka iko na sing ni boli ni mate e kau ko da ke ne dai chisu e malu na we ni mate kori. Iko mapakambau teni ndoro na barro mas kero masu o puna uta na matea o kaviko dava da katingo ndavo nduri o santuri rawa si tu da kanu mesen longa anga tu no ka o satu da ke nduri bantu tono kuina tarana longa nduri bantu tono ko toronga tur ne kalo mo davuta na kalu sa pamuliko kalo ko aunque watu postalen leo sabada bo sa kala ro tu no ko asa taumbale wabo kitungo aunque rongo na nasi di saba mingo ko hey me turtu kana nei toko ngo dala ko to lagi kena no maboa reto kira na mati tikuwa tu bango di bana ngone lengo tu na ba tisu saba kambulai ko tombale wabo kina ngone leo ya belate di tiko na pawa kila na kai kau tiko mai kena na kaloni ko iu na lesu ata kena pawa ngo una masula kana to mater na bula na kake de lutu mengusumu ena pakayato kakina na kalo katiko na kalo be pite na Matthew tinigono kangau paude burubura ena pauti mai lo malangi kau na sereke burubura ena sereki mai lo malangi ani oti serenga na so kalongo iku mona lesu watangani kuwa ke na pawa
ni kalo. Dotan na pawa. E tiko wana kalongo. O santo wana o takatiko na pawa ni liwa-liwango ke uboroka na balro tongo ka na tubelight ngo ka. Uboroka utara na liwa-liwa au ngesa bakandua. Ana pawa ni liwa-liwa. Yana pawa ni kalo. Ni lenga tiko no mukini. Ni o masuti ko bakarusa ko na kidney ko lenga tiko ya suliata le rona kidney wo. Ana pawa e tiko wana kalongo. Sulia ko rona lo kan mata be patemio ko e muntu kan inta-inta benindana tutunga ni sulu na itisu ko e Lazarus sambongi bani mulmulu e kali Lazarus come forth ko sambongi ba sam budo tu lengona sambona nge rongodo ko nan domongani ni bosana itisu e tu de ke mekina e ana pawa ka ke dia da ka na pawa na nganongo sana ngandre bana klo huira ke da rangaravi ko ya sa toso tiko ke na pawa ngo Rata melo reiki na langi-langi ni kelo kina no mombola. Seka ni nambala bona leso ni tana teori tiko ne kabini singa de indai. Ningau ne lako mai kina na pawa. Na non tabi mata sama taka kami de sana. Ni tiko na pawa. Semani lala tu na tanga. Semani bakada mo seka tiko mbiaka ni daka. Na nomu mataka sana mataka kami danga. Balate ni tiko bateke iko na pawa ni kelo. Na pawa e bakana magnet. Endreta ke de mai veiko na kake do ngandreva ni tigo ngana pawa nikalo laka no ilaisa na double post na pawa ngoka na koro chiriko ngetugo me biko ni sa nganga tigo na wai sa senga ni wo tigo na bika ndo no merabua they told him that Elijah, the man of God, you know, the situation in the city is pleasant. Only the water is polluted. Na bosanga na pollution o sanga ni orida. Mai China ni do tau nauda ni oti do na vula na kena vila na singa. Mengai tau nauda. Rida nga ni revivi na tamata karunga ni randrota kana tsunami. Usan nunuma na thamailanka. Da savivi. Usan muri ratelanga. Ki usale tu bagaruto ke tonera. Kila na ude tau ya kendu atarai ko na to mati malata sa do na bula na kana sengi tau to nauda na vangi na malio lala ko na bekani mbulia ya artungo sanganga sartunga na tau nauda ang sabata ke mo ko na engona na pollution na sabata mai ni tarai ko na ude ya ona ro to mati malata ne sabata mai ngetu na tiko mangor mai circo the water is polluted and the land is not fruitful. Just bring a new jar and put salt in it. Ke toroko na sangango ngai suwai na lomani pure ni wai. Ngai visau taki na wai o sanga ni ngai tuituina sanga talanga ni ngai nganga. Sa kami da rabuana. Bikar sanga tunibua ya na pawa ni kelu. Luti ve no matau ikia kol tata lo kwento na kau ngai kol taka sanga ni na magnet. Ngai ngalomai na kokamea. Ne bolo tambo babalangi tunibango ka ni na boltang babiti asa nao na kokomea. The iron float and one day King James Version. Gideon Bible and the iron did swim. Ni sangalo ya sambula na pawnga ni kalo. Na roro sanganga sangani ra sovaitu mamengai total roro ka ilaisa dom bilit ngai lo man rain rock. Mix ta ko man rain rock na roro ngang batanga rambula terkina na pawa ni kalo. Na kai baka totonga na tiko na nombula engan reba tinga ikomo lako na kau ni kalo. Ninda lako na kau na raida na totoka. Ni beka ya tiko na burubura. Tuna tiko na vola tang weekend efeso. E wasi ndu ana tiko na tolu ki na ba. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ, according as he chosen us in him before the foundation of the earth, that we should be holy and without blame before him in love. Ni ubia bada bara na itukutungo. Ni o vina kata na pau. Ndala beta mandalingam ko vina kata na pau. Heau na nongu tangi na vesinga na pau. Niklo. Yang gai tu na tiko bangu ko Paulus se uli kambia kana kena ibola tang bubakabiti.
ena volei Paula birna kai Efeso sendua na tikina e tolu ke na tikina e va vango na kena rong me baka rong taki na kalona tamai koera na nonda turanga ko Jesu Kristo ko sa bakalunga taki kanda ena kani bi bakalunga taki ba yalo keda ngana be sana bakalo malangi ena bui Kristo Jesu tine va me baka sanding taki kanda liu ena bukuna sangkai tau ya utaki murigo pura-pura menta yalo sab-saba kanta siang ni dala matana ena loloma yalo sab-saba siang ni dala matana sekati ko ni bolatang we should be holy and without blame before him in love. Gora kan dendre mendala ko boli ena nona sab-saba na kalau balatana sab-saba na lako ani tin kalima tin gandua o de mandana kalau ina toto batiki kemo ni ndo baka huku ko ina sab-saba ni sa taka mana tiko loma ni bai ni sab-saba ya taka mana tiko kino na kalau tu na bion dona duru mi masuk lagi ko ya ngasi ni masuk lagi ona tamna katanga ni mi masuk lagi ko kina au bina kata mi bakata kiko mi utamata kau ni kalau au kavi ko ba no masu iko na sibitiao ke sa tikon dia na lu munangangan rengori iko na sibitiao Jisu munda ngai tuno ko ka bakanto bakam bautiao e lailai na daka mana u dakava leusar na kain tauran dakava na vika ke ngong ke mai kati ko Paulo birna kai Efeso montula ko bolinga ena sauswa ke na no mundo bula boli ena bula ni lomana na kalu kongoka ena yato mai kina na kau kawango darai na mado sauti revolutiko na lotu esle okay barata ka orang dini ndo na itamba ni nondra vuli ni roto alanga na sere Jerusalem roto ni lao ni na ital ngase ilia sakoro ni lulu ni balota ni lotu esle nangau na langa kina na sere sandota ni nandra kina lo mani pale ni bosi wal ni vuli na dom ni resatu zake koe vivi koe baka pinipinaka koe tangi koe vivi na altar ni satoso na kau ni kalau salanga tiko na sera Jerusalem usaka birdi disa na kalau na toso ngana puno hebia toso kina so na ngona ta condemn ta kana be mata lutu iso ene ngona sa toso kina na kalau kina na kau ndana saraba ngana kalau na all nations ena bakayanga ta kana kalau na nomong bula ena bakayanga ta kana kalau oi ko matigo wini ko mo samarro na samsumani kalau tuna tiko Paulo birna kai Efeso ena woto ni tikini bola tambaya you should be holy and without blame before him in love sabaran in tambuli sabaran in buli na bura-bura na kalau sa dingi tagi kaya tiko God chose you before the foundation of the earth na kaula ko rumah tinggore ngone ongaso iko isa mbulio titu ngai lako ngai mbula buru-buru wilikina na ndre ke tu kinango na kawala ngai lenga ni ayali na pawa kina nonton bula na ngana sama yali kina na pawa ve samisoni sa leu na matana sarangai ndre bagi ko itu balatani sayali na pawa na ngana tu kina na pawa ve samisoni ebe suka bate tolu nandrau na fokisi ndre mtanga itu mo bisuka na pau ni kalau itu nandrau ngai buta na dina na buindra ngai temurir nondra long ni witna kai Filistia ngai pakam ngawir na fokisi anisti ko na pau nangau na sama yali kina na pau kilanda no mulako tiku menikuwa kai mbite tiku biona yalo tambu so saramai bakaelia na kaukawa untuk bakayang takira kina. Today or tonight is a night of restoration. Na kalau na restore takatala mai biko na pawang koka. Kaya umandanga na ngau no wostiki na biyo na turanga mai Korea santo na kana nungu lolo o sa tigu mi masu o kila. Ni ungan rewantina na pawang ko. Na pawang baleta na pawang sa kanito bandua se dua nga na pawa sana roto tu na bita mata na bita mga no. Tiko na pawa ni kena ngau nandun.
Waktu nanti kan ba, daw puna was it todo nanti kan isin kan that God made everything beautiful in its time. Nindo lakon na pawan dono ni klo ena kena ngau nan dono. Ona reda na kena kau nino na biba kaya ngataki na klo kina nombula. Ibira kaya sanga bir na pawan ko kambeleta daw taura tunga baka mamanda nang karabi klo. Wata kira ton leli mana leo leli anu to sureti rato baka mamanda takatuna be sureti ya. Meta wana ngau na saya to mai kina na kadi ni sambong ile bono sambo ko tuna dina. Senga ni senga tuna non rato wai beleta arato abaka mamanda takanga nambula ni karabi klo. Kema ni na biokani ke do me kambi imbi ndua kina nomo mbula na klo. Au kero lako ke yoni na ititi kero le rede tiga na longa ni mileni au sa kai ba ko bi ko ya lubi ko na do san do me werengo ti roman tamata me wer na mataka maleta nangele e kambula ni na baka isina ene nangele na baka isini ko talanga mai wera talanga ni ti tungo na mileni na tomata werengo rambula tu bakan talingandra kena no maka kaya meta kela banta talingandra kela la sumo tisu mai pedani gere ko tono buni lolo ndron ro binanga senga tuni bua ko ngai ka wa kutal no boka tom ngero no ko ngero tuli sumya samalai mandutu na lolo ya bakan talingana ko ir keterangana iti retungo ka era bakan talingana tiko kuno tukuno waindo ni mati tukuno vir na kaire bina kata merongo iko kela ko metanga mindo roso tanga yo bango biko hey baka orida iko na smile kaya era rautu no matam. Melatini musai sih obina kata morongoda. Ibamu kaya tuh nih bigo kaya meni bulu binaka. Ona bango emeni. Ini tuh nih bigo bakal rida. Ayo sih tuh watung ko iliu. Bakal sali lamai. Asal tuh karena manusia bakal teman dia. Oh ya kau memi berlewa yau. Ira telangan kau ngutuk kaji bigo nih bigo ira telangan kau karena bulu. Kita utian to na lim sa bul ko na pinta nambag sauti. Lim sa bul ko na undul. Nandalo kita uti lakena. Ang kana kilang ko tamile peka le lutu ni kiano na matili lo kitong gali banggar matili lo tali. Ola ko iru Australia le sumai. Usare dani so sarang bulung binaka so erangongo. O sa po sabir nangongo. Ni ridira man ng bulung binaka tu ya. Tu le mo ni baula ko ni bakata kira ya. Meri binaka ni rambulum binaka tu. Ciro na mada wapo ken rasale apol batal tira. Era bandalingan rachiko. Era rongo tal tinga era na bosa. Ela ko ni na lo mani kau ni kelo. Na longa ni ndalo ya ngai ko dona squadra stiko mai namandi, mai namandai. Ngai kadibira ke na le ni squadra sa. So ngai tu sama tu elim sa ul kaona no undur nandalo. Ni lako ni le dabuta, ni dabuno nanga. Ni boleh takana ruro, ni mai bako binakatakin no muni vale. Seorang kela ko mai biar mai kaya tala. Kimo sa livimba, ko ya sabi kabi ala waketal, wango aseng ni no muni kelenga. Kanga tu ni bikya mo ni muni le dabuta. Kyo sa ngongong ngai ko, aro te melai na kau dabuta. Lebi ko amele na kaya dabuta. Rake kau te kete ponto na longa ni tala. Rato sakay ni bitina, ni mo sakay mo nonton aseng sin mo mau. Na kalau na blessed ken tu mata bakaya ngata kibira em bula tiko ngona na kake de mbulia na kalau yo iko sange on do tanisar ngai tu na bango ko yang polo bir kapso ni o san dingi teki ko rawa ngai tau ya buta kina buro ken balambale na power sulia na kalau ki veiko mo control ta na buro tu na tiko na bakati wasen do rosabulka on rosabulka walu tu na bango and the Lord bless them. And the Lord said to them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue the earth. The word subdue to bring something under control. Iko soli viko na pao mo control takana drugs, mo control takana vika ke dia tu na buru-burungo, mo control takana rabun-rabua, mo control takana mate, ya na power soli viko na klo. Ela was no control takana roti kina, balatanga nialinga na power. Ya na power saya ni kaya kerei na kaya mbula taki. Tiko na mbula mo na mbula kina. Sama tiko bono chisu menda uyan raba na mbula ni biwa kani. Lako lay masu tu iko talanga. Ni ko
Ni raula ko mau pite ke itso ni tuni bango kana mati ni boli soro mai langi. And ayawa santa udhaka kina na masu. Our prayer. And that layman called them for them to give him some gift. And Peter said, look at us. The Bible says, and he was looked them with the spirit of expectation, expecting some good things from them. Peter said, silver and gold I do not have. One thing I have, I will give it to you. In the name of Jesus the Nazarene. Rise up and walk. And as I teach you the kind of sere, the mutu the kalako. The kurumbu di salante the kind of turango. The pakaroro tana kalo. Na power ya is seberbon to the Hebrew 13:8 said Jesus is the same yesterday, today, and forevermore. Sebenarnya bisa na kalongo. E may bisa walenga na level ni power itiko weekend. Ni baro lang ito na serengo ka. Kento na ka mo kere buwana kalo na yalo tambo. Ko itiko maliwa ikenda na indai. Ni baka ikurita ngabiao na kaukawa sa tiko ngoribiki mo ni. Reno kerea. Mo sa tiko mo na yala talenga. Yo sa nambula ta kento nambula. E baka roko ta kina na kalo.Ustiko bole na lomon di lotu esele. Au sa tiko mbiu ta na vikandel to na mbiu. Ambil nunggu angguana, vika kiri saranga, usah biuta. Kalau sebagai yang tega ngamai nolong mendutu esele, sebab kalau ngat tega utal ngamai nolong mendutu esele, sing lotu esele, sing lotu dan Katolika, sekarang lotu dan nabi matanggal lotu tunggu, zanga ni alina pawa. Enaran lotu dan all nations, kaya lebih kau na pawa. Na pawa itu kena kabenda indai, baru utak anak kalau mana lesu batakin nak kau anggo. Nora kami kamida niti ko batiki kenda na kaukawa ni kalau pakala indon na tikini bola tam senti bola tam ndo tabu tu na lo tu esele ni kai o tsone esele kata le indon dong am dekila niti ko batiki kenda na kalau niti ko na kalau niti ko na pawa tu niti ko na serli bon lo tu esele ke ko ni ali tisu andre saranga andre nambula ni ali na pawa. Kau tinggal di talno, biar talno tak ni dono merama, tinggal mana kor, sengi nongku kor, dua ngana kor. Mana lu biar nangon ele, awak tak tiga na balik ni kai balang. Mata lele isas, posa tak tiga na lu biar nongku, asing ni bakan ele oiku. Bau turi mo baka toka tim, tanggung nanti kau lu biar nabi kau na, tibu ngana binikan. Mete kau ada binikan, sembari toka nanti. Tibungan binikan musuh karau naman rai. Aman di pamurian pun ngono. Tibungan binikan musuh naman rai. Allah ko batungan na possible ben. Durang mo lubena na electric kettle tawana. Tumbar na PowerPoint on taka. Sel ko tungan musuh man rai sa mbuyan na kuriti. Hari ta to ng buningan ko sa mbu rawa. Para nga ko meli ta ko lubena. Ndremo ko na kuriti ko lo manono rumbu. Mutuai na kor. Matakar to sakay ambur to na makumpun meto kan ti. Ndo ti bukan binikana. Musuka naman rai. Sengat sikon na pawa may na kor. Diri ko en lo mani rumbun drema ay merto rida na lubian kay roto na makumpun surprise tag roto. Wasina itanawai. Kay vigi mo ngano ko ndo na lalanga. Ngasaw. Ni balea tawara ka to kasangan nimbuye kurtiwo waindono e vingidono talanga ye sangan na pawa sandono tiko na kalong karaba dono tal tiko na loto salwena nengan driving na pawa baka tomo mula mateboro ni ali na pawa. Tona efisor tona mbeti me efisor to apunda uta intona yalo bela ena vai chisu ko huna uta katiko pola kito sakavi ko mbuto na tamatongo ngai buki mai te wor ngai ka ko I know Paul and I recognize Jesus. Who are you? E pakati timi roto walu watan roto isulu paka mabote roto na mbeti
Balata ni asenga ngana power. Rongada ni senga bi kona power. Iko na yaya ni bakata talo ni setani. Sakasakambia kaya ya ubia tukuna bi ko memosi. Mereno vangra. Nakaukawa ni kalau. Ya nakaukawa ni kalau seni kai sobraki. And I sukulot it's a personal relationship with God. It's a personal decision with God. Nalakokin na lolo, na masu, na wili bola tambu, kena nantambula taka into nambula bakai bakarau to be in order because God is a God of order. Kai tambu me bakatambu i kai ndon membiu. Nontai bosa, nantambula ni be maliwai. Ngaran kai maroikin na kaukongo. Kaukongo si berbisa usakai tingo ni priutin ke tulual ni Kristo se koe tinga mane singa no endai kena be ngau na samper mai. Vangara na kaukawa. Na lako bateke na kalau. Na lako ngani kaukawa. You shall receive power and the Holy Spirit comes upon you. And you shall be my witnesses. Kalau ena lapakare suiko ni koe na kaukawa ngo. Tukuna tiko bango ko Paula ni busote o Moses. Veira na kai Israeli ena na ivola ni na ibakarua ros na burua walu tinka walu. Tuna ko you shall remember the Lord your God. It is He who gives you power to make wealth. Ni obina kata na buti niao, you need that power. You shall remember the Lord your God. It is He who gives you power to make wealth. Na ndramua baleta ni yalinga na power. Ni tiko na power kalau ena baka buti niao tekiko. Enda tiba kede menta buti niao. Enda ngandreva menta bakalo ngatataki. Ena tiko batike na kena power. Ne tiko beke anda na kau ango. Meraninda tamata bakalo ngatataki na tude ko batikede ena kabini singa na indai. Au kelani ngandreva kede na kaukawa. Lako mai bechisu. Mai dambora nombora. Simon ento na turanga. Raido ko na kaukawa ni kalau ni salutu tigo na notunga na apostolo. Ya tamata butu ni au kai ka ko be pita. Ni sulia mandan me sulia na yaungo. Meroni nungu na kaukawa ngai tu na bango ko pita. Munra rusa wata kina no yau. Na no manipuli na kaukawa. Saka ni kai boli. Ka nganda bakayo. Nanda mai somra ka nonda mula. Kiwana kalau sebenarnya bisa. Kau sekarang ikut ikut mai badal kana kami ni kuah. Ikut sekarang itu ni kumbala tino suret di seorang orang ni apa itu tapi ikut biarkan singa lebu. Enggak ubah suret itu ikut sianga. Entu ay bayar rata ki kumai. Sekarang bayar rata ki kumai biau. Baik kau ni kelau kau ya. Ikut ngandre awat ikut nak kau angko. Ya bapak biarkan ni mata bu balik. Ikut ngandre awat nak kau ni kelau kau. Kau itu wana power. Bekau teman nabi bahkan tu apa taki. Tuhan abang kau kana English melo malang nang ni sudu ni Jisu sana na kalau na bakar kan besa na taksar baby na katiro bro lo maniro na teman kau teman he is the God of reconciliation kau teman na baby na katigina nandang bula onada onduri tu kina tangi na kau ka Benaka Jisu Kena magalesi ko na kalawe na kaukawa ko. Coba rongat tinggal baka may balag. Sana say biti na mo tinggal kina. Sani pura-pura tama. Sebera ni besau na mana. Na kaukawa ni aganggo. Kasaya limbeka na kaukawa. Setiko ngori na ideng. God is a God of restoration. He will restore back that power to you tonight. Oh hallelujah.
Osarai na yame ame ni buka ni yalotam. Osarai na iserau ni kalo. Nakabale, lift up your hands. Labeta mekanelingam. Receive that power. Nakachisu. Oh moni labeti na kalo. Rokobi na lamoni ene kabiente inai. Oh moni labeti. Rabakuria rabasitiria rabasito. Rabakuria rabayanda rabakuria rabasito. Sikiria rabasitiria rabasito. Oh moni labeti na kalo. Kalau ena release tak kami gonna power, karena bom yang terdai. Receive the power. Receive the double portion. Receive the fresh anointing of the Holy Spirit. Lako mai nanruka kema misale su nanganga. Kema mi lako mai nalala kema misale su na Sinai. Kema mi lako mai nambula bei bukiaki. Kema misale su nambula bakateitaki. Kema mi lako mai namboto kema misale su na Rarama. Kema mi lako tumai turanga ni sabola kaniali. Ta kaukawa ni koturanga sama bakarua tagitale. Ta kaukawa mai bekemani. Salesu kedemai na beka. Sayali. Tonight is a night of restoration. We thank you and we exalt your mighty name, Jesus. The most powerful name from heaven and earth. That Jesus is Lord. Thank you, Jesus. Every knee shall bow and every tongue confess that you, Jesus, is the Lord. Now we're able to rang and ambong in the night. Now we're able to raki kami kamida. Kenabe katung batatan tolong-tolong rasana the rumah. Sagoti bantuan nantiba nabe ka bibinaka sa non ranikua nabe kali lebu bibinaka eranta undibo tuturanga ni rasamai kautale suna kaukawa kene lume bakai kuritaki mai beke mani na kalone waswaso sona isali na balebu na revival na be kali lebu ni na bakai dorakina undolo na yalo erna fidi mai beke mani waswaso nandi turanga na sinai na balotu na sinai na tautumba undolo erna fidi mai beke mani sarbakina na kaukawa sati governo lebe mani waswaso na maka na lebu turanga katumba tatan dolan na undolo na yalo erna mai tuba beke mani na kaukawa ni sa slevira
Anambong inda na English service turanga. Na sinay na yalor na didi may wikim ni vei matalotu ba Kristo. Era tiko rao inda era leso na kaukawa. Era na indiaon di nomni kaukawa na kalo. Na wale usar turanga. Ninga idapa na bulongo. Matao mengo sakita na kento na matakabo. Ni kaukawa bo. Mai wikim ni na nema mi kalogi na noma mbula. Ni rokobi dua na bong inda Masuk na damu ni Yesus Kristo na ibang bulan dina. Dauloloma dondonga. Amen. Amen. Rene ondami sumutale wakalong ang taki ko nakalo. Dorakambing bina nonda baka maringeta. Rato baka maringeta mesa kisteriga betini ko na pawaya. Saya ni bedu bagi nak kalau mata kau. Bagaimana kita tanial na pawaya. Saya ni biar rongo dan lawa sambul itu. Era air kita na tempat terantu bagaimana kita. Nanon rabi wakani kita kau ni kalau irongo. Kau era talon nota gitu yang naik bola tamu. Kali libu sabak yang ngata kira kita nak kalau. Baru tiga mentana soli. Bukan tiga biar ramai sumani kuah. Na soli endona kandina maleta ya na soli kau mereno vakalu ngatatakina vakai labu bimbi mata na isukusukulo turani di vaka na kalu maleta nona siaga ni maleta metoso na isukusukulo tina nonda soli na bekanda do mai te vaka maleta merenda vakalu ngatatakina mai wana kalu kaya na siaga ni dengo na titi vaki na siaga talangani o dengo na tata musuki dia una kair tu na bola tambo that God loves a cheerful giver. Kau itu talitana na yalo embarau takana surika. Tu na talitingo ko na ibagarau barau tak. Kana bakabiti bakayawa. Kana babalang the same measure that you give will be given back to you. Kamura kabalevo. Ono tamu suka bakalevo. Bakayang bakayalo rurukin. Kamura balelai ona tamu suka balelai kakua ni on tau dengu avana solika ambleta endang garawa endona kalunto solika nabi kake do mai tau kena tikuni kua asolike de viko chopendo roso lukan tuan tala kalu wal mai tale sulu wal tale kake dendas kake de sulio choba ko tentale ko choba baka bini bina kata kene avai choba bana kake de sulia membaleta ngana no bio kani batikena kalau baka liu na kalau na kai sulio ko e viko mata ngono na baliu di ko kina na kalau na kai ba kalau mata ka no mula usia ni tabutan go kan balet mu baka ko ko teki ko musuli sianga via tabutan ga meroni reiki na matamu ni no mi buru ni mula na kalau God is the source of your total supply no mu daka no business other resources to look but God is the source satu no ko anda suli na kendo suli stali an non bosa ko to konangan non bosa dadu na masturanga mami senga ni bia dingo ena titi vaki malatani ke mami senga ni bia dingo ena tata musuki ni bakalo ngata takir na lubi muni ya nambong eta indai merende on dia on ni bakalo ngata taki itu kuna vira turanga ni oke muni na iburi ni non rambula undi bakal liputa ke ndo na iluku falawa mai sarifani ni multiply takaturanga na rua na ika lima na imbuli manrai balata na bika keve ai sulinga ni bike moni bakal ngata takang non rambula non ramata bubale non rakawa non riburi ni bula non rataka ken non rabi mataka di bakan rau baka undolo baka milioni taklis sori kau etiba ke nambong entindai ni rokobi kina naklo masya na damuni Yesus Kristo ni baka bulan dina dauloloma dondonga amen. Lang sarang doon seri na may suli na kami na inday. Enayado
tangan itu telah kasih Leonidas suara. Mulai kita bagi cerita dengan baru kita tinggal na sukuna bol. Suatu waktu kita na timinganga ni mata baru. Na wale bujeri. Tiga talang ay na meki na kami dindai untuk kita kata keting manital tala. Apa rete kita sana meki mulai na talang kasih mai yang barawi. Tolong bina. Ni mulai bina kaya na biokani. Ila ko mai ni kuah. Pakalo mata kaya mani na kalau. Salah kata letik untuk nasihat dulu kesar main untuk di Bingkarabi. Mai temani nonton program. Haleluya, namaka susod na namaka lebubuwa na kaloy na yakab na ni kwa walu tunga weekend na item na yakab na ni kwa namaka baru sartu na nandi GYC tarawa may na Sonny Sally GYC nandi Sunday School Production Team nandi GYC kawono taltigo na Sonny Sally GYC nandi Sunday School ka song taltu weekend na production team ya weekend bagando na yakab na ni kwa surat kanda baru ndo talun de weekend na share ribab ni na yakab na ni kwa do tu masar tu mena item na kabinan ko ochinga na share ribab ni nakgo ta sana bitar bisar tu na item weekend ena kabinan ko do baru satu mena nadi GYC tarawa mana Sonny Sally do baru tu mena kabinan ko surat kanda mena tu ra ke bata na kabinan ko da bago ni na ta na kulo na kabinan ko si viene a la querena si viene a la querena bailo malagi ena que burra burra ena si viene a la querena si viene a la querena na kavna ni kuah surat certo sartigo na nandi jaik na kavna ni kuah do baru sartigo na Sonny Sally na waso Sonny Sally tar sartigo na nandi Sunday School akina weekend bagando na kavna ni kuah
baka tutulon isa torken tu baka tutulon na ngauna na kabna ni kuwa da baka baru sartu mana soni sali jaik soni sali waso soni sali tarap sartu mana nadi Sunday school katarap sartu mana production team akina weekend da baka dua ena kabna ni kuwa da baka so man da baka lebu ber na lubenda ena kabna ni kuwa kakoni ko sar wala nga sema tatigo na lumu bona kalo ena kabna ni kuwa. so wana kalo ena kabna ni kuwa suretir to tahar tigo na wasu session isali do baru sarti wena nandi Sunday school ena kabna ni kuwa kana tarawati go mai na production team kina weekend bagando ena kabna ni kuwa da baga so baga lebu wana kalo ena kabna ni kuwa nandro mula bando era na luvenda era baga temti weekend ena kabna ni kuwa hallelujah. Da baka suso man da baka lebebera na association isali
ene kabina ni kuwa Suretirto sarti una nandi Sunday School ena kabina ni kuwa dova waru sarti kumena production team ena kabina ni kuwa dava kasoso tal baka levu
Tumbula bakando na association ni Sali. Ena ya kabina ni kuah. Suruh tirto sartu na nanti Sunday school tarwa mai na production team. O tinga na production team do baru sartu magai na lotoka GYC. Aki na weekend bakando ena ya kabina ni kuah. Kera mun do baru sartu na production team. Kena lotoka GYC. Aki na weekend bakando ena ya kabina. Kondo to saramai na nanti Sunday school. Ena ya kabina ni kuah. Bilulu be ko tiga samu. Kabi ko akako ni ko sarasara walenga. Siamatiko. Ena ya kabina ni kuah. Dabaka sosot alwa na kalo. Honorable Bando Erna Luvenda, ena ya kabina ni kuah. Era mai baka bini binakata tigo na kalo. Ena ya kabina ni kuah. Sanga talaga endo na ka. Endo kai kina na kalongo. Kwani endo kai ngani baka bini binakata ki. Ena ya kabina ni kuah. Ya kabini kuah na ya kabini baka bini binaka. Era mai labeta tigo na kalo. Era mai baka dere tigo na kalo. Ya kina kana bosu ni kalo na same te vita. Dona rochin katolo na tikina endua. Do iya na baka bini binaka. Do baka bini binaka ikim do na tamati choba. Do baka bini binakatanga na ya di choba. Baka sosotal baka lebobo na kalo. Ena ya kabina ni kuah. Do baka baru sarti na production team. Weekend baka do na ya kabina ni kuah. Mata kakambongi mai Rongoda matua veisau veichisu Kalau ngata-nata mata eraida Kalau ngata-nata mata erongoda Nandina ena sereki ikotu Dua nandomo sarongo mai Kinda ni mata kakambongi mai Romoda matua vesau veichisu Kalau ngata-ngata mata eraida Kalau ngata-ngata mata eromoda Nandina ena sereki ikotu Mo vesau, vesau Solia no mumbula mo mai vesau Mo vesau, vesau Solia no mumbula mo mai vesau Nambula bakadenu kena marau nimbula Ona toda kina nabuata nimbula Nambula mai muri kena mula nikua Romoda mo mai romoda. Mo vesau vechisu Rongo bakabunga no naivunau Melewai ko batakiau Romoda matua bakambau tichisunga Mata nitu ni kalau lewe bunga Bakambau takareki sara Nandina ena sereki ikotu Mo vesau, vesau Solia no mumbula mo mai vesau Mo vesau, vesau Solia no mumbula mo mai vesau Nambula bakadenu kena marau nimbula Ona toda kina nabuata nimbula Nambula mai muri kena mula nikua Romoda mo mai romoda. Mo vesau vechisu Mai romoda. Romoda mo mai romoda. Mo vesau vechisu Yo. Romoda mo mai romoda. Mo vesau vechisu Dabaka sosota le wana kalo na kabini kuah. Do udur sartume na production team. O teo kemdo na production team wara mo lotoka. Baka sosota le wana turanga. Marau takatiu na kalo na kabini singa benaka ni kuah. Do baka totol sartiu mai ni tau tiu na uda. Kabini singa benaka ni kuah.
Sureti kem do sartiko na lo toka GYC. Waka so tiko wana kalo na kabini singa ni kuwa. O tiko lo toka GYC ndo waka sartiko mena nandi. O tiko na nandi ndo waka misoni sali. Tamaro taka tiko na kalo ene kabini singa bina kaninai.
sarava miro sambale ove itale konda kinia momo na kalo maiata wamata kundu na mukawanga nile alangilangi mekila chia obura bura la lengua okoya kalia la lengua chisuya la saba saba ilibita kinia kalo karikai kalo mima elewa na gola elewa munina masu que mumeda que de rasaraba miro sambale kalo karikai kalo mima elewa na gola elewa munina masu que mumeda que de rasaraba miro sambale sarava miro sambale kalo karikai kalo mima elewa na gola elewa munina masi que mumeda que de sarava miro sambale Dodur saramai na nandi GYC. Waso so taliwana kalou. O ditiu na nandi GYC do barau sartiu mai na Sonisali. O tiu Sonisali do barau tiu mai na nandi Sunday School. Songo tiu bikanda na kabini kuwa to na production team. Da baga so taliman da baga lewana kalou. Laga tiu mai na lubenda na kabini singani kuwa. Tosa mai, tu manda be ko to gorne samu. Kuno ko wele kalau sabola indele sumai. Tu talang abi ko. Kuno ko ita ka mandana ka manale ka to mo burubura. Sebe ko ita ka la ma to rei de tingore. Kuno ngabi ko to samu kuno wele. Ko ba rauti ko. Cosa que nana una. Me to so bole ka kibua. Mata ni kalau. Baka sangarai. Kawa, kena lumu mosina itu, kena sengani na ya balatikina, maina nindre ke pura-pura, na tundinya na ya buta, kena mosani kalau bula, kuah, wani baka wele, orai kito ngabua. Pura-pura Tuhan tidak kita kau Dan namu bakal balta
baka so sa mga lebuwan na kalong. O surat ikam do sa ramay so na isali. Doon nga ulit ako may so na isali. Kaya ko kailangan ni kuwa, buli may kitiko ni kuwa. Wala ko na kamay. Ikam do na italtala. Doon sa dami tiko, doon wala ko na kamay. So na isali. Waka mo nga ota. Talagas. Kaya ikam do kaya na italtala. So na isali doon sa dami tiko. Doon wala ko na kamay, doon may mekin. Ikam do wabuli mekin, doon wabuli mekin matatiko ni kuwa. Waka so manda buwan na kalaw. Kaya gusto nga nila kamay, gusto nga nila ko sa awas-awas ito, iwe, hindi ko sa awas ito na lut. Ba't ito ko, abuli megatik. Doon ako kamay nila tala. Talaga si Bilibo. Doon ako kamay. Talaga samu. Wakasasaw ba na kalaw, nakawin isingan ni kuwa. Lama
sosot al bakale buana kalo bina wale usoni sali wasiwase. Ena kabina ni kwa suri tikem dosartiko na nandi Sunday school. O tingango do babor satu mana production team kando na song tal tunga weekenda ena bong bina ni kwa. Da baka soso buana kalo ena kabina ni kwa. Bilulu beko tiga samu dona kandi na rto meme kata tigor to na wasisoni sali na loloma. Bilulu beko tiga samu. Kabi ko andaru belomani. Amen. Akina weekenda baka dona singa bina ni kwa God is love. Kambibi mo na lomana tigo na wekamu. Kambibi mo na lomana tamata taudoko. Rovi mo malua ibata. Ena kabina ni kwa. Da baka soso tal baka lebu buana kalo. Ena kabina ni kwa kana suri tirtu saratigo na Sunday school enandi. O tingangoto sana song tal tu weekenda na production team. Akina weekenda baka dona kabina ni kwa. Kako ni ko sar wala nga sema tal tigo na lomu buana kalo. Ena mbongo bina ni kwa. Da baka sote kira tal tigo na luvenda. Ena kabina ni kwa. Hallelujah.
Tabaga susu bakalibuwa na kaluna kabna ni kwa nangauna sale kaleka sabole kan dina ngama koya dare de tigo na kenavata kila na kasaya do tigo me Israeli kana bula enruka mera savai na kabna ni kwa sure terto saratiko na production team na kabna ni kwa kando ni tigo tuku we tigo na tigo na Sunday school sama tua na were odimi na tala ndaru na kota tigo ni tigo ni bula wera na besuki wera sanga ni kilati na yada ngo mendaru lima sima tuituina kena vaga suna yalo mera lesu wana kalu ne kavina ni kwa sema tati na lumu wana kalu ya na bogu ni kwa. Thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. And if you walk in freedom, if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever.
sarai na isera ni kalu na kalu. Oh, ito na isera ni utan. Kasi nga sa tanong nagiging na naman. Sana sekali na rokia na tong isera wala. Sa sekali na leli lomalai. O bakasama takati ko ni seti ko na lomani lotu esle. Ang kay kalto ito ni law mata bitokani. Enan doon na kamba. Matakalele ni singoya. Sarungo da ito ng domo ni siri. Ngay tako so manarara. Muli rey do dia lang siri. Sa katabote may lomalangi. Na siria. Sa vantaburia unga na lomani. Raroya. Kasatigi umeu pakabini binakataka na kalo. Sa labete tu na lingangu ko na singoya au tigin turutu kay pakabini binakataka na turanga. Niung kay rongo da ito na siri. Santu atani doon saranga. Era labete tiko kina na kalo. May lomalangi sa siyang talaning kay puno ni punaw. Sa punuangan ni nanta baka binakataka na kalo. And the kaiwa, holy is the God Almighty. Sa kantolin doon na kao na recognize ta kay kya. Ano na iseraw nga. Kina na sawasawan doon nga na kalo. Sa tatigo mo na nakakatakatiko na nantang bula. Laka-laka ongwa ka. Menta na doon na singa. Ni kadibi kanta na kalo. Menta dua bate kair na lewi lomalangi. Ena nanta kaila bakatiko. Holy is the God Almighty. Tude ka bate kata neka benta indai. Warang dua beki kanta na sere. Nanto na ibuna u leka sala. Ona buna u kina beki kanta. Nambong ini ko. Mami baka binibinakatagya mo ni nakalo. No moniti ko maliway kay mami. Mami sarabati ko non ramekya na luway kay mami. Sakaw ti kay mami baka boleh kati nga kiway kay mo ni. Ibakalo nga tataki kay mami na no moni bosa. Nilomuti kay mami na ilumo may way kay mo ni. Merali kay mami marota ka na tigo na no moni loma ni bay nakalo. May maso na baka binibinaka. Neda mo ni Jesu Kristo. Na ibang bulan din ang loma doon nga. Amen. Dami sumutali ng bongin na inday. Wakalo nga tatay kanta bata na kalo. Nimberati ko niyo na bunaw ni Kobe kanta. Upang binatagati ko na iwas-wasuswa na isali. Kaya na baka idoro na bibakalo tutaki. Kailan ibito ko ni talit yung akin na nandi na maka. Na wali usara na kena baka idoriti ko na loma ni kalo.
Na loman dondo ngani kalau elako mai kina i wura jisu. Me kunin due rusa mentana rawata kedenga nambula tau muntu. Tuna nai bola tamu merana kila bakadaba. Ke bakai sengan due na tukuna beira. Me tukuni bakadaba beira ke bakai sengan dua elako. Na command the Great Commission o koe mandonga i lako ka pakalutu takira na lene be vanua kedenga. Ina ka pakalebu sarang kena barau taga ukila ni sau lebundina na taka buana kalau reida tiko na valelada reida na stage au kila ni sau lebu e sanga ni dona kai lusi ena nona loma ni bai na kalau wei ka ke de sarra ena dau ba kalau ngata taka o koea ni nda kawa tiko na wei ka ke de membaleta na nona langi na kalau bina ka pakalebu sarang na bi pakalutu takitale so na daka au saka tiko ni na daka tiko na soli na manda maingo ena mai daka tiko na loma ni wai lutungo nember ni una o kita bagir tu tiko tine mati o laisa o meme o valu mati a ngai ngula davi yana tiko maka unta ngula davi yana tiko na mbati barong tu moko na mbati kaya o ngase sa ngula davi o tinga ta usa tiko no hotel sa bola saranga kin na galo tiko ni wai eu sei ngula da bigo ngula o bina vale bona ba bikeke tiko mai a rongo da tiko ni sindota le sibiti ko na kan bina kon do bia sanda ba ka bina kana kalor sama iliu tike na nonda do ni be liu taki sa liu ne tal ngasi na nandi sa liu nga buana kalo ke anda na tomana tiko na itavi ke ro sa ba suburu titu nandur ni balu tungo kabu ena tarana balu ya na senga and na tera merani langi ngakina nanda kalo o baka bina kata tinga na turang ulis tiko mai na tulu na mati ni tuya mai China Korea ke Japani o reda kina na non rasati ki mera lako mai wana kalo ira na be mata tamata karasenga tuni kila na kalo o waita bi tiko na singa barombuka ara bisuriti mai Malawi mai ngai Afrika kondo na mateni tu kirani kira lagru rani kirandini ena dona conference mikro le vai tabi kine kya kito na soma en nomro bondo hotela bena katinga monrola ko mai Uganda mai Rwanda gonna be koponu mai Afrika Tanzania na lagotikina na mission na lomani ambaki mai ngo o kilani sa ratariti ko na aswasa Pasifika ngo na New Zealand, Australia, England ya baka mateni tu to bata tunga o kenda i tiko irna be mateni tu koera bakambauta na muslim o no e kauko kina na baka te boro tu na tiko na turanga mi kle ko e kedo burubura ni ber ni lesu mai o tisu kan mandana baka o kawatiko mana baka yanga te kenda na klu na bikale lebu bikabi binaka au samai ka radini rasabi suri tiko mai daruna lako kina rana somo tiko mai nondori bondo ya Afrika sar ratiko mai kama Tanzania aya na bonua ko ya tukuni tiko ni dalako mai kina na kaiviti mai Tanganyika kona Tanzania runga na matin turo doko batiko ko ya dana kina Tanzania o Tanganyika batikina sinatra dona tal matin itu ya kaman rusa sama ngame Tanzania mami itu kai kiar mai meke na meke saranga iviti karena murga yana boso wala nga indui boso bongo sa hindi na tingin baka na ni mamila ko mai Afrika kun lang kataki Afrika sa bimbi mai kina sa lang kataki lo malay nga kontra lang katugan ni kinang ko di mo nakanta na baka de ututalmay nasa dara sala tinga sali subochisu yo si sengan na lakong ka nabi matin itu ya nunggu biar kau itagi Tanzania si Tanganyika biar lakong mulai tukuni chisu ndona ka ke mai mbosi ndona rolim sambulu na matin itu o barong oda tiko na lebeni kaya do tu nabi matin itu santa kelungatan di na ibiti dina ne lebona kaya do tiko kalalai ko ya do tu nabi matin itu so nabi baka mati na kanan duin na kani politiki ya do sartinga kina na mati yang da kalung ati kino kenda ibiti ni sharlo mani kenda tiko na kalung. Oh
na buna waka leka e nantua na ninda rongo da tiku ngana i tala noa ni kaukaua ni kalau. Dona i tala noa e tiku na luke wa se ba o na buna o tiku kine ni kua na ngauna sa sine e kino o tisu e na alo tambu ni kalau. Tuna tiku vango ia ni sa sine e ko tisu e na alo tambu sa lesu tali mai na tsuritani ka sa kau ti koe na alo tambu ki na loma ni vikau. Asa tau vera tagi koe na te woro ka mbongi basang bulu. Asa senga na kai kania ko koea e na vei singa koea ia ni sa oti sangai viakana. Asa kai na te woro ki vei koea kia wakako sa luwe ni klo mo kai manda ki na me buki me batu na vei mbuli manrai. Asa boso ko si suka kaya sabolai na sanga ni mbula na tamate na manrai ndua nga sambula mena bosa kede nga ni kalo. Asa tumberi koe na te woroki na ndua na uli ni wanua vedere. Asa baka reita ka kibei koe baka sauri sara na vei mate ni tu kede nga i wurura. Vei mate ni tu kede nga i wurura sangai i kaya na te woro ki viko e alewa ni ka kede nga ungo kausana silie viko ke na kenrai uku kutelenga ni sa solioti veiau. Kau na silie viko e iadua nga kausa via silie kina. Ia ka baka ko sa baka roko viau e na nomu kede nga sa boso wako tisu kakaya mo lako tani kinta kuku setani ni sabolai mo rako bicoba na nom kalau ia mo ngarabi koe ndua nga asa kauti koe ki Jerusalemi kapakati kori koe tal ena tamba ni vale ni soro asa kai bua ke baka ko salu ni kalau ngurika sombu ni sabolai ni na baka roti rana nona yang ilo isko koe ena bukumu mera marroiko era na kabeti ko ena lingandra den dona singa na tabutu kina na bamu ena batu asabo so ko tisu ka kaibua sa kanaki mo kakua ni baka tobole baka da na nomu kalau ko choba iene sa baka otia keve nandau vere na teboro sa lakotani bua kasayado endua nangauna asa lesu tali ko tisu ena kau ni alo tambu ki kalili asa kurba kena kene rong ena bonua tudoko kena beiti kena baka kena enta rongo da tigo ia na nona sasanga na teboro me ofataka betisu e tolunga na ka ngai tugu ni bango kena e bola tambu ni sabaka otia kedesar o setani e tolutinga na nona ilawaki o iko nga ngai baka milioni taka. Mo baka matai lalai taka. Au via ulika na kena i bola tambu babalangi. Mbaleta ni tutoka na kena i babando me buki kenda. Mende kila na kai kila tiko na tevoro ni nona. Tuko na tiko bango na i bola tambu. Ni sa te maki koe tiko na tevoro. Ngai vango na tikinaona, and the devil said to him, all this authority I will give you and the glory, for this has been handed over to me. And I give it to whomever I wish. Therefore, if you will worship before me, all will be yours. And Jesus answered and said to him, get behind me, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, and him only you shall serve. Na loma ni bai ni nona na ngau na baka sina ti koe kina na yalo tambu ni kalau e na kaukawa na ngau na papita isuki na mai wai mai buka mai na yalo tambu kana rube mai roi tambana sina na yalo tambu ngangai kauti koea ina loma ni vika me testa ki kina na kaukawa ni alo tambu ke na kaukawa ni temoro
Na kauili ka kina na tiki ni bolo tamuyani atu na bango ko o setani garabiao mau na selebi ko na ku keburua. Kay kako because it has been handed over to me. A hand over takabi ko ya o yatama. Na ngau na sama indruka kina o yatama sa torke de setani. Na pura kena yuku kay kako be Jisu ke o duwa lang abiao na selebi ko. Meleta sa sulio tibe ya. Kau Jisu ka ku di bato bele choba bakata. Na nomu kalau tolong anak kai te maki Jisu kino setani ge kane bol tamu ni sabaka o tia ke de nona bere setani sangai kau tiko ne alo tamu kasate u toso nona ministry ka kuruma kene rong ena buno to doko o kaleli vidanga nei tukutuku au via waseni kuwa membeleta na kai tuku no Jisu ena tukutuku ngaya Duba biau, onu sile ke debi ko na hugo kongo. E tolunga na kai ofa takati ko na teboro matai. Mentanta o biakan. Ko e tu na ko be Jisu, kita ngana patunga me bul manrai. E be tu ko ne kia na pride. Tu na ko Jisu sengan bul na tamata na manrai dondong. Keni kerua. Molanti sumbi ke beti ko na English. Keni katolu. Tu na bangko ko koya paro robia umbra to sule ke debi ko na beka ke ditu dona kai ofa takati ko setan na bura kene ko uku to doko tu no ko ni sanno na tu ya gai bosan ke tu no Jisu get behind me Satan lakotani ta ku setani ni sabolai mo bakar robe coba mo rokobi koya ndonga tikini bolo tambo ya ubia osea ena kabini kuwa me buke kanda no nonda sabaro suka ena kabini singa ndai na mateni tu ni kalau na mateni tu ni val sanga ni mateni tu ni tomba le tunga enta na valu tiko na ivalu ke enta valu ki na ke yali na kalau enta na nruka yana kae baka sina iti Jisu rau kina na yalo tampu. Sa tiko rau wiko na kalau kina nona kaukawa. Sa kai batara na yalo tampu merola isota ke setan. Au tumberu si tiko na lomo lutu esele untuk di baka tuna bibalo tu takilele. Oman le tumberi retiko na mate vitokani mai Silver Street ya mai na sese. Tumberi retiko na ntone le soni. Merentu vai pale bira non rambulan di biokani bati kena kalau. Dona singa sa ratau suka tiga ni na mati bitokan na moniti arangay tu ronga da ni dona durmi tebo rotiko dona bale Silver Street ya arka me o na tu kini bale kerem da berton mati bitokan kerto me masulai kwa a brief tiga tu sar na le no mati bitokan no tu lili reda non tu mas tiko ke non tu lolo tiko ko sarang arbo na tu na sarab kina na ko ni ko talindu erre tu langan ko tu masulakan durmi tebo ronga Duran tu bilo mana durum tebor tu sa wabo ke keten lino mati bitokan tu bitok linga tu bana masu na lino mati bitokan tu bana masu tu wara tu kami masu sasin gero na masu gerto riba ko satu loko virtu hey du masu lagi hotel man ya baka satari hotel kami na kokongko malatna dava e via valu ko ni senga na kokko na bura enta tiko kina go tukina na renre tukina na ivalu e tiko talanga kina na taka ni buto ko claim taka tiko setan ni Jisu na kakene go sa hand over take bia ono sulenga biko nga wi sulekina kanga ta kawo Jisu go tuno ko lautan ndako na kawo bia ofa taka tiko mengo resenga ni nomu e nona na klo ko tio mi bura iko lautan ndako Mulai kaku na baka tobo le choba na nomkalo. Ni kuwa nanruka ni tamata lotu ni kuwa ni ovea toso ni senga na kaukawa. O Jisu na lubi ni kalo. Tuna vango kana Isaiah ono sanga bukan dua sa tubia ona alo choba kasta tubiria o. Mi buno taka na seriki bir na bombula. Sa tikon tina na ilumu kay warako ko na power. Baka sina iti ko na alo tambo meroni toso merobi donga ke setani na rida pa pinakati ko na non tambula kakilata le tingo ko ni ndalala
Na sika ni tu nango kanina. Mo nanto no makasar na durumi te voro. Na vika ke de vida lati ado tiko kina no mumbula. E sangati ko na te voro. Mo bisa utaka no mo bakatutusa. Mo ona taka na te voro. Kasaka ni ona taka na kelo. Na kanga ke tuku no chisu wiko. Get behind him. Get behind me, Satan. Lakutan into kugu setan. O koe na nona position me tiko ngan tokumu. Kasa senga ngani tiko tokumu. To stay under your feet. Me tiko na botu ne vama. Kuni sudah telewa hinto na post. Ia na pawa ya. Rawa ni o. Ranya zakama me lakon tokumu setani sio butuki koe. Kaya kai tiko na pawa ni veli utaki. Ni halo tamu ni kalau. Sabi dalati tiko na ibuna usa lako tiko na ngonongo. Saka kai ibuna utaki na prosperity. Ya totoka. Ada kabango kan. Baka buti na utaki na kalau totoka. Na buti na we anang beauty ko maiko na lesulu wale. Na kaingan rebi tiko na ilako go. Na kau ni kalau. Kaya mo ni na youth. Saray na nang rasa meke toka na youth. Liu sar na youth ni sara tiko ni kuwa. Nga na kaya na ngauna. Matentong totoka na youth ni o youth nga na ngauna dun. So salay wakatu mo ito na wangka sa 20 mai. Sangkay biya may youth. Asa sa kanyo ko ay Dono wangka 20 omba ta singi soko ko ya. Sa kasatunga. Ama ni may baka balik kina nandio. Kaya baka otosotiko nandio ni sa kani kamerawa. Malatangan niyo sa kasatu bakan tua. O tiang kaya may baka o may biyo. Tanda ko kila saranga. Nito da tu bangko na meken dua sa baka tu menawanga. Babel lo sila itu nawai. Anda baka sanga minta karataka. Henry yang meleta ni sa control tai ko eji nawai. O chisu e testa ki ko nga na yalo tambo me kauti ko na lomba ni beka o me rosata ke setan. Setan lingkai kauti ko ya na yalo tambo nantu na buno me tiki wan do na mata mboko, se tiki wan do na loki kauti ko sara manda me rosata ke setan. Meleta na pawa ni klo e ro viro ro nga ba tiki setan. Na pawa tiki setan. Ya na pawa tiki setan ni e control taka tiko na klo ronga da baka binaka. Ni o setan ni sulia talanga buana klo na pawa ye elana tiko. Ko elan tiko. Kila bada mangas. Nanga na liwa tabali chope kino ko ngela ko buana klo ngetu no ko. Ni suli chope manda kena linga. Kena mambali lima tek tiko na pawa. Sa sindra wata usa sindra ti chope. No ni sabiri mati ko na bali no ka kena besan kena tama tabuti nao. Lo mi buno. Wata suli ko manda linga ko me una bata bali ko na ko poso wata ta kemuni. Kabango na kalo lako, le dakaba bi chope na kango bi dakaba. Ko ngana ko tan non bulo. El lima tek talikia. Nambola ni setan. Hiyo na pawa etigo wa. Ira usoto batanga na pawa ni kalo. Ni kuamo na lako ya ni le tu na mango ka. Ni ndo na ndendre ya ko mai tu na bi ko. Lako tan ta ko setan. Ka ko ni ba to le chope na non kalo. Butu ka tiko na nan ka boka. Ena be ngau na tu doko. Setan ni sangat ni rerba ka into na kau. Rerba ka tingo ko na kau ni kalo. Lebu na benua turanga ibiti sa kakaboro-boro enta indai. Melata ni renu mani kau heti ko berna turanga sanga. Sing to na pawa sing nindua na kau ni turanga. Sora do kai tu na sau ni turang. Sing to na sau tu berna turang. Na sau itu ngabua na kalo. Na kau menta binaka kina. Tuko na bango ko chisu lakatan to kung setani. Kene karua sing nambulong na tamata naman rin doon nga. Katalang ako kakuni baka tobole choba baka na no kalo. Sa baka utia keda asa kay kotu ko na yalo tambu. Mega itoso kina na no na ministry. Tuna tiko na bolo tambu ni sa kurba kina kena rong. Na loma ni buno keve kali. Balata ni sa drumo tina test. Do kami da ninda test aki. Do no makai lebu nan rendre. Lewar tal nota kabia una non rendre au tu na vira ngore sengan rendre o testa giti ko mere no tamata kau ya o chisu mai testa ke sa testa ke chisu tar na testa kita nga ya na kanga mo na kila beauty setan itu ko na non na post me tiko inta ku me na venga una todo ko mere no baka na mata tinga baka binaka ki wana non klo na ngau na satu ko na kino ko get behind me Satan. Na voce da bute o chisu e via tu kono ko e setani na statement matanga e da buto pita na ngauna e sangaki na no mbolo setani no rei na madi utin kono na ngauna sa
biasa ngair tau tiki na tisepel tuna bango ka o chisu o deiman da rakani o yau ira katingo na cermaya rakatingo ni go o tsone tau bi pa to staki total profit yo dentro no monyo yo ngai kau pita you are the Christ the Messiah the son of the living God. Jesus said, blessed are you Simon Bar-Jonah, for flesh and blood did not reveal this to you. Flesh and the blood, that's human. Singirani reveal takabiko ento ala kakaukawa na yango. The Bible says, Kau Paula, I know that nothing good dwells in me within my flesh. The flesh profits nothing, and the spirit gives life. Kau tiko na helo tambo, ngai test taki kwaya, ngai sulia nambula, ngai breakthrough na ministry. Kenda kau nda karibi na be ministry. Menta takava na loma ni kalo. Menta kakuni lako ena nanda leni lotu. Menta lako ena nana kaukau na kalo. Tuna tiko chisua do waraka na kaukaua. Do na raninga indo tukuniao. Neo tala me tiko na kaukaua. Neo randini tala me tiko na kaukau. Neo leni lotu me tiko na kaukau. Na kanga enda na duindui kina. Mai veira tale na be mata tamate so na ba mata bakambau te so. Ninduatani na kaukau ni kalo. E tiko kina no mbola. E baka yato katiko na non dambula ningarawi kalo. E na bugo ni kaukaua. E na duindui e tiko. Na level ni anointing e mbita biko na kalo. Na level ni kaukau e mbita biko. Me rawa ni umbutuka kina na ngaba wabwane setani. Tuna talanga biko e. Me lako tani kinta kumu. Takum. Namba madhamingo sana. Ndo talakina na bula wo November. Moni bulango kana madhamingo. Sana reda ni wanga na dina. Non na Diwali. Leo talanga kana overtake my puri glove jamun. Ha overtake tu mai birra kalau matakau. Rani lakotan inda kumia. Sesa tilo mandanga. Awalo lotiko na ngau no lotiko na lo mani basa na singa. Aun tau kai kau tirati na sotia merla Israel Israel. Leo na tua guide mai Israeli. Rekla ke na sotia. Sekatalindo ikla Israeli bako na kami wakate kiau. Balata ni wala ko tu sa tamata pambulo itu. Nunggu ilako na be bonua ke boleh ne bolo tamu. Au sa study tanga ba. Na usalia tu mo tua guide. Rato biangande ira na sotia o ya una kau tira. Lako ni tona minister no kadibu ngayo mo tua guide. Gau lolo tiko na basa bula singa ngento na ngoni wen buka ko loto kabitu. Ni sardo la kana tu ver do kotu ken roba singa lewu ken kakana na wili singa lakina. Re na ngoni wen buka go. Se saranga ni kotu tu ndona ka. Rato hey bena kem. Na tua guide ngangor nang kai somo bata de kira. Okay. Antono. Endoro kana bata yo lolo tiko. Na basa bula na singa. Mata ini singa tarongo ko hey rekan taro kakana daro nangai kana nga ka kunyo lenga taka karua ni singa katolo ni singa sabiara ro ko daro nangai kana nanga na kunyo lenga taka na kakan rabintu ngang daro nangai kana nga lai kabani singa salala tidak seranga na ketian ngai lako no ko wirna duru ki memel bata tabu tek sartungan na bacon na buaka. Asal talkan impiti setan inda kuno ko. Okay, nabuak ang gor Italian nabuak. Lalo ko ung marore muka kun kan buak umat ya puno punongo. Tamata ko sing madale kana tiku seng. Dia kana buta ko tiko seng ni tuku na biaw. Siya nga yaw lolo tiko. Ko ya banga na singa sa break taka. Sa wala nga ni break taka me kana sa kanya saranga na kay bakatambuyin na no bakambota. Yo setan ni kila bina katiko ko na labai ofa takabiku. Kena singa sarangani ko mo yala wana klo. Mengai bula maingo. Me salah ko na kau ni kalo. Kakun ndo rawai bakarawa. Na be kaya do tu na buru-burungo. Setan ni nasa sangat tingo ko sing ni pasangan ndo na kana. Ko na pasangan na kabina katiko na nombula na sanga ko ya. Me kau tatani mai ko tu na ko be chisu. Duwa ngabiao heno batakabiku. Patakan ko san nunggu ketu. Tu na bango chisu ni sabulai. Lakatan inta kuku setan ni kaku ni baka toboli chong na nom kalu. Nongko masu me na bula bina kana bula maingo. Mana lako na tu na kau kobo. Dona ilumu bo ni kalu. Na breakthrough na nom matabu bale. Me kabi bina kana takawa na nom bula. Kanga matakawa. Tuku na bistani.
We setan. Me taur tiku ngana na post to stay under your feet or to stay behind you. Ngana na post setan kina nombula. Kako mondo ne watara me le tuda ke me liu. But the chisu ko tiku liu is the alpha. He's the beginning. He's the first. Ko me nona tiku na bakatulawa kina nombula. Na kai hendo botaka vi setan no yatama. Gali kota lisu talanga mo chisua. Ena singa tuda ke kina na kovela tai tu na koya. Na gauna sa mati kina ka bula tala mena mati. Au sa baka malu teki buru-buroti. Rongoda na nonda rukalo na nonda rutui. Ko sa baka malu teki buru-buroti. Sa sakani dona kamo na kaya ni dona ka se baka rebak se baka tomombula. Na kanga mo sanga lako na kau ni kalau. Merani tiko ngenda kumu o setani. Wana mata wana kalau dona sere worship team. Bula binaka na bula maingo. Kemdoi nandi sona isali na maka. Nanta soli na gaya laga tiko na singa lo tuli mata ko tini singa ni bulongo rato sa tarungnya orang dina takai bina soli le takai nandi mata lo tuli nga anda buli serene na barombuka no itakan na soli kaya na barombuka na singa lo tuli bu kaya mani na barong tiko mai weti kini ang Kristo bina baliw na baliw to ya na tara meron tiko akin inda kunda setani na baliw to ya na tara meron tambutu ka tiko akin nang kababakan ni setani na baliw to ya na tara marani kunin dona ya lo lako yeli anda na rawata ke dengan mula tau mundu tu da kamata ke dene ka venda indai tu da ke ena nana maki mana release ta ka vi kona klona power ona biti setan itu kinta kumu na power mundu butu ki setan itu ko ena getting ni abam to stay under your feet bana mata buana kalo langau tina serego krena tal gasena sebara kaya mai tinia weekenda. Kawan ni alo tamu. Kayo Paula ni sai chisuma. Keto sampoi pinakakina na mata ni kalo. Sakatali nito na yata soli may lomalangi. Rukui lomalangi na nawata kina na tamata na mula. Kayo chisu yaw nga nasa. Di na kena mula. Sakanito na turabi tamang. Maka tera-tera na kalau na matakan, mato may po. Kalau na salah matakay ko. Kana lako matakay ko na nakaukawa. Surat na tal-talgas. Tugo ni kuah, kau main baleti kau batakiau. Ndono mabakila ni bebu kikin nakalo kinambura. Chisu ke mami dabutu tigo na baka binaka. Ene Londra na song lotu ke mami bakani ene ndono tugu ene kau wakina na yalo ke mami. Nang gangau ni sa sulia oti ke mami raidrawa ni san ruka na teboro san ruko setani. Na ituku ni vei leveti ni vei vaka ukuataki kima misanganga ena singa binaka ni kwa rutona wase tol rutondo bata vinaka sa bareta ni san ruga na teboro kima misa kanyanga na mandrai mai loma langi na mandrai nimbula kima misa kila ni san ruga na teboro binaka balebu na kakana bayalo sa mamau kine na yalo ikemami mamau na yango ke mami mamau ni mami bakambauta
Kami misana lako na doon ay lako mo. Lako ng ganga. Kami na singanin rukarawa. Doon ang una. Pinakapalebu. Namun ilumuti. Kinaraybotu. Membaleta tiko. Na yoti ningon ko. Itu baka profita. Kena pamulay na bunobiti. Sereki. Lako laibi may natamatay ng buto-buto. Ni bangatay ko iti yung anin. Tolaba. Nabi raybotu lelebu. Kena baka sinaiti. Nampula tomundu kame balayo eli non rabu vale na rentini kerto nangone punon dindu show randu tukina keme me masula katigo indindai ninna bubale kau rambai lebu karomboti bura ine yoti ningonongo inangana katumbo ni sandolaba inangana ganga sayado en bongindindai keme me salube ya prama kima misa kawan di banga bauta, misa taur na ituku-tuku, sa ituku-tuku ni bula, sa ituku-tuku ni ganga, kima misa na lako ni kuwa, nang ganga, sa oti ng ruka, misa baka sulumi, doon na isulubo, na isulu, kima minabutugi setan ito yung akin na baliw na katumba ni Sandolaba, kalunga tatigo na paniloto tolu, wasa-wasa tolu, pinakabaliw na Vika pinakalilevo iso ni nantolaba tigo verto pinakalilevo na yalo yan dua paromi kemi na baka suga ike na singa pinaka ni kuwa pinakalilevo na nomuni kau-kawa ni kunimbuiti ke mami nomuni yalo tambu salabata ke mami toso bata ke mami ni memibata nomuni loma ia mekakua sarangan ni mundo. Amen. Dakan kota kemain na nonta titiba isa marutungan ni pula dito na sa sabara nanta na daw siya nga ni